Buat Bang Jaya yang punya channel. Buat Bang Lote. Buat Bapak Yati. Bapak Mandar Majid kok. Buat Bang Jaya, Bang Lote. Buat Bapak Yati. Kalau sudah begini, saya lupai. Penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofyan yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Sohibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Sohibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Sohibul Hajat sekeluarga, yaitu Bapak Dida, meminta cerita Kepala Kuli Tanjung Priuk. Selamat menyaksikan. Baru keluar dari rumahnya. Gede amat si Arjun anaknya. Waduh, gede amat. Kenapa lu gua bilang gede amat lu? Nih, tukang keromong nih. Ayo. Emang nih. Kenapa lu? Emang jago. Gua jagoan. Bener. Dari gua masuk sampai keluar lu platat rotot aja lu. Ngikutin ngeledek. Emang gua pacar lu? Emang. Jago. Gua jagoan. Jangan sampai gua gamparin pindah agama lu. Waduh. Digamparin pindah agama. Oke, melototin gua. Gua jago si Arjun. Emang ledekin aja nih. Dikeroyok sama anak geng motor aja 40 orang nggak mundur gua. Waduh. Dikeroyok. Dikeroyok sama anak geng motor. Kagak mundur gua. Jago dong. Bukannya jago, gimana gua mau mundur? Orang bangun ditabrak lagi, bangun ditabrak lagi. Keren sakti gitu. Apa lu? Masih ngeliatin gua? Waduh, nanti ngeledek aja lu. Bacok juga nih. Masih apa itu dia? Peluru kendali. Apa gede begitu? Oh, salah itu. Wasit amat ya. Dari kawan dok. Iya, bener. Ucapin terima kasih. Terima kasih. Biar rezekinya barokah. Amin. Biar bertambah banyak dok. Iya. Mau lu rokok? Tuh. Waduh, waduh. Wah. Wasit udah. Sip. Kawan juga dok. Benar. Ucapin semua dok. Iya. Banyak kawan di mari-mari dok. Benar, benar. Ntar juga dikit lagi Bapak Dina nganterin dok. Iya. Bapak Dina dok. Bapak Dina. Dikit lagi nganterin. Bapak Hajat. Nganterin kurung batang buat Waduh, jangan atuh. Gua lagi pusing dok. Oh pusing. Kok jagoan pusing? Nah, emang jago kagak bisa pusing. Pusing kenapa emang? Pusing sama calon mertua gua dok. Oh. Emang punya calon mertua? Punya, gua orang Jawa dok. Oh tukang bakso ya? Itu masih Sukma PA. Biasanya tukang bakso orang Jawa. Bukan. Iya. Calon mertua gua bukan dagang bakso dok. Habis dagang apa? Tapi nya dagang lato-lato. Aduh. Parah. Dagang lato-lato dok. Sekarang udah ganti dok. Ganti. Jadi tukang es teh Solo. Iya. Yang orang Jawa, Dok. Iya. Setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin bae emang nggak Pulang apa-apa. kondangan ngomongin gua. Emang ngomongin apa? Ngomongnya mah begini, Dok. Gimana? Yang orang putih punya batu remo. Morning, morning, morning. Morning, morning, morning. Aduh. Waduh. Waduh. Udah, Pea, kata dia mah gua cokek kali. Waduh. Ini udah biasa main di rumah Kojo Un sih. Emang gua apaan? Udah ablay lu kata. Iya, ingatan si Arjun. Belum ini hari samper pandai kawan. Bokir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Weh, samper pandai kawan. Nih, dia nih. Ngomong emang. Bagian rokok. Limbat kali ini. Kaguk. Ngeliatin gua. Nih dia nih. Emang dari tadi nih. Gua telan kayak potret. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bapak. Maceplek asli anak dari Celincing, pakai baju hitam nggak pernah diganti. Ini malam Maceplek pikirannya lagi mungsang-mangsing mikirin bini di rumah sakit kencing. Di jengkolan. Jengkolan. Orang banyak, Pak. Banyak. Seingat gua ini kampung-kampung Rawa Leles. Rawa Lele. Rawa Lele. Lu, gua yang P apa lu yang geblek? Emang ini Rawa Lele bacanya? Rawa Lele. Iya. Oh, iya. Kalau orang Batak bilang Rawa Kalau Lele. orang Batak bilang Rawa lele. Rawa lele. Kalau orang Betawi bilang Rawa lele. Rawa lele. Tuh, kawan. Waduh, Bang. Orangnya mau gua deh kayak jin tomang ini. Namanya tuh sayang. Kenapa? Menyot. Menyok. Ganteng begini. Orang ganteng kayak Sanjay Burut. Orang India. Iya. Samperin dok. Samperin. Awang. Bener. Korban Temen gua menyon dari ceper. Waduh. Gua suruh joget, buset dengkul gua kepada etok. Lumayan dok. 1, 2, 3, 4, 5. 5 berapa ya? 5 5, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 10, PA. Tuh, Bang Idris. Oh, orang Kamal tuh, Bang Idris. Bukan orang kayu besar, dok. Cuman mentang-mentang Idris orang Kamal. Banyak yang namanya Bang Idris, bapaknya si Lola Bang Idris. Idris ke PA kali ya. Banjer buat main di Bapak RW Haji Siman itu tanggal 29, buset, rokoknya merek baru Harum. Manis loh. Waduh, dok, gede amat ya orang dok. Iqmal Dasamuka. Oh, bapak kita. Dulu yang belamari dulu pakai peci merah itu mah gue takut gede orangnya. Buset, gua disuruh joget, dok. Gua masih genep nurutin 20-annya ada. Buset, yang dikasih 2.000. Dia mabur ke sono. Lah untung ada bocah kita Neng Manis, abang sayang. Asik. Neng, makasih Neng ya. Merayu. Mudah-mudahan nanti Neng menjadi anak yang soleha. Iya. Tuh, baru abang kita. Bang Suek. Coek, bos Coek. Bukannya bos Cokek, bukan. Bos Coek, PKLB bersatu. Yes. Bos Coeng. Bos Coeng. Yes. Kentut. Dua. Dengkul gua otek 2.000. Tuh bosku. Ya. Gua Nah, kalau ini rokoknya bener dok bosku. Iya benar. Merek keluaran baru sekarang udah masuk bea cukai. Baru depannya on. Oh, belakangnya? Bol. Deh. Jadinya rokok bol. Rokok apa? Bol. Set on bol dok. Lalu bool-bool terus. Lah, yang ngomong siapa? Gua sih, iya emang gua PA lu geblek. Kantongin dulu dok. Iya, itu dikasih apa lagi? Dikasih duit sama bosku. Itu yang barengan rokok. Duit? Barengan rokok. Iya duit PA. Ah. Duit ini. Duit tuh, duit. Ah. Kantongin dok. Tapi kantong belah mari gua udah raba-raba nggak bolong dok. Kemarin hilang dok 2 juta. Iya. Cuman gua beliin Kosmos. Temen-temen udah bersyukur dok. Udah berpartisipasi. Tapi orang mana? Yang termasuknya kita dekat berpartisipasi. Ya udah, Sapri lah. Iya, udah. Ucapin terima kasih. Apalagi dok yang pesta nih. Bener. Orang bijak dok yang Bener. punya pasar Rawalele. Waduh, bener. Oh, hiburan aja 2 hari 2 malam. Iya. Pak Hari. Pak Hari. Bapak Dani. Buset, Pak Ari. Dani dari mana? Bapak di apa ya? Dina tuh, bener kata abang ini. Dina. Lah iya. Coba Dina artinya apa? Dina mangga urang sesarengan. Bapak Dina orang bijak dok. Oh, hiburannya aja besok ada dangdut full, bintangnya bintang tamu dok. Bapak Dina. Iya. Ntar lagi gak kemari dok Pak Dina. Udah ya. Banyak kawan dok di Banyak. kampung Rawalele. Bener. Ada bos 6 Jeffrey, Bunda Marsini. Iya. Banyak teman-teman di mari dok. Banyak ya. Teman seprofesi, seperjuangan. Bang MC, Bang Gobang, Bang Oli, temannya Pertamak bensin. Iya, banyak dok. Banyak. Tapi hal ini dok, yang namanya gua sekarang duduk di setiap pasar, boleh dikatakan gua preman. Tahu lu preman? Preman. Preman. Pre kerja orang mangan. Oh, bener. Tuh. Tuh. Bapak Dina. Bapak Dina. Iya. Waduh. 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 Rokok dok dari Bapak Dina. Iya. Dan Ibu Aminah. Yang besok pesta biar barokah, biar sehat. Amin. Rokok Sampurna hijau. Makanya dok, salah manusia nggak ada yang sempurna. Mana bukan Kecuali rokok. Itu bukan Sampurna. Tenang, gue nitip. Rokoknya bukan Sampurna. Sampurna. Bukan. Sampurna lah, siapa bilang bukan. Coba baca. TAK, TET. Sakit mata jangan makan pete. Kambu. Kambu. Itu rokok. Iya sih, Sampurna dok. Sampo Erna. Itu bacaan. Ucapin biar sehat, biar barokah pestanya. Amin. Biar teman-teman juga yang udah ngasih rezeki sedikit juga bersyukur dok. Biar pada sehat barokah juga kalau usaha sukses. Amin. Yang namanya Mat Ceplek, guyon humor sudah pekerjaan. Hidup menjadi preman di Tanjung Priuk bukan main dok, sulitnya sekarang. Kita ngejamret udah pasti, bakal ketangkep. Iya. Hah? Apa salahnya kalau kita misal kata bergabung banyak proyek dok? Benar. Nah, iya di Tanjung Priuk. Lah, kumis gua kayak peteng begini. Iya. Masa gua mau kerja bangunan? Gua punya kawan. Biar kecil si Arjun orangnya bijaksana. Punya abang yang paling tua. Bang Gojali. Hidup juga sama jadi preman, Dok. Iya. Sebab satu perjuangan dulunya. Benar. Iya. Iya, ini hari. Sebelum berangkat samper Bang Gojali, saudara yang tua, tunggu pandai kawan si Arjun yang paling muda nih hari, mokir pendapat. Gedor bumi lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup. Saudara buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan. Siapa yang sampai? Sampai di rumah si Ceplek. Le. Kenapa nih anak? Le. Keluar lo. Tanggung. Nanggung ngapain? Oh, mepes ikan. Mepes tahu. Habis mepes apa lu, PA? Keluar lo. Tungguin. Le. Buat lu. Tahu dia. Kamu nanya. Itu. Emang lu kawan gua? Lah gua kawan lu. Kawan gua namanya ono. Ono yang orangnya kecil mungil. Banyak kawan gua tuh pada ngasih rokok, kasih duit, itu kawan. Oh itu kawan. Lah hajat no Padina. Padina udah orang anterin. Itu orang tua udah. Padina aja mah nggak usah duit, nggak usah rokok. Lo abis apa kapal? Bukan. Kasih aja sekarang sama bensin sama kereta. Eh? Emang gua maling motor. Geblak lu. Lu. Biarin. Rezeki di belakang dia, dia menjadi ngomelin tukang suling. Kantongin ah. Apa tongkrongan orangnya? Tentu. No, taranin no. Lah. Iya. Kawan siapa namanya? Ini kepek nih pasti. Lah iya orang kepelannya itu pemu. Cepek itu. Joget lu, nggak joget ditumbruk lu. 260 aja tuh. Nah, itu tadi dari sana cepet. Dari situ tadi 160. Lalu jangan kuat-kuat, giliran gue di mic kusukin lagi jidat gue benggol. Gue nanya. No apa no? Kata gue Israel kali sama Palestina. Emang udah damai? Udah. Bagus dah, aman. Banyak korban. Anak-anak yang kecil itu kasihan pada mati mulu. Gue ngapain ke Palestina? Lah korolel aja gue keder. Lu kemarin ngapain sama gue? Lah emangnya gue nggak boleh? Gue kan kawan lu, gue ke rumah lu. Nih diojok sekalian. Kobel. Di bel, TA. Lalu geblok gue tolol. Gue nyautin baik lagi. Lah gue kan temen lu. Boleh dikatakan temen sehidup semati. Lu mati gue hidup. Lah kalau mati semua mayat lu siapa yang gotong? Lah iya sebab mayat lu bau. Lalu dua raka sama mama bapak lu. Ini mic kayak sepaning. Lalu sewot lu. Lah gua kan ke rumah lu, gua sengaja gua nyamper lu. Lu mengingat gua kan kawan gua lu. Lah gua nyamper lalu nikah aja nggak bilang sama gua. Lalu temen jodar namanya. Lah gua kan kalau misal kata lu nikah gua di duh. Nih ntar kalau mic-nya udah ke sono baru kusukin. Lalu mengarah mulu mic di sini gua dikusukin. Alis gua pada benjol. Lah kalau misal kata lu nggak jodar bilangin dong teman, bener gak Dan? Hah? Sedikit banyak kan teman bisa ngebantu. Kalau gua nggak bisa ngebantu banyak baru aku dua gelas lu gua bantuin. Apa aku dua gelas dua kardus ya? Ya dua gelas aja banyak-banyak amat. Dua gelas bang kita ngambil aja tempat yang pesta. Terus? Lu jodar. Gua kan nggak tahu yang namanya temen kan harus tahu bini. Cakep apa jelek bini lu? Dingkring apa bener jalannya? Gua datang ke rumah lu kan gua nggak kenal bini lu. Iya. Lu kan namanya sering keluar. Iya. Lu kan di sawah lu punya piaraan. Iya. Bebek lu banyak. Iya. Gua kuluk salam. Gua lihat di depan rumah lu ada perempuan, wah berarti bini lu. Iya. Cuman bini lu itu gua bingungnya kenapa pakai masker mulu. Covid udah hilang. Kan ada gua juga kalau di jalanan banyak mobil yang muat tanah. Lah itu malah nenenin bocah lu, masa ada debu. Lah masker buka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bini lu yang nyautin PA. Kenapa lu? Gua ngandein. Assalamualaikum. Ini lu nyautin. Sambil cilak-cilak gua perhatiin aja dari jauh. Terus Waalaikumsalam. Aduh. Jelek amat ini gua suaranya. Lah gua bingung. Lu salah denger. Gua bingung. Bini lu pakai masker mulu. Iya. Gua nggak percaya bini lu nyautinnya kayak begitu. Iya betul. Gua coba lagi sampai 2 kali. Lu coba lagi. Assalamualaikum. Terus. Makin parah nyautinnya. Iya. Waalaikumsalam. Makin parah amat bini gua. Tahu gua juga bingung. Terus. Ya pas begitu gua penasaran bini lu nyautinnya begitu. Iya. Pok, Lampo ini jangan main-main lah, jangan buat bercanda. Saya kan temennya Arjun, Pok. Iya. Empok nggak takut sama saya, kumis saya kayak senggotan getek. Terus kata bini gua. Dia nggak mau jawab, gua jawab lagi. Pok, buka ngapa masker itu ngap saya ngeliatnya. Terus dibuka nggak sama bini gua? Cuman otek doang nggak ngomong. Otek doang kepalanya. Iya, mungkin nggak mau. Gua paksa. Iya. Pok, ngap, jangan pakai masker mulu. Terus dibuka sama dia. Dibuka ada tuh. Dibukanya gua kebenaran lagi nengok ke lor. Iya. Dia ngebuka maskernya. Entah gua lihat bibir bini lu ngejentrik. Lah bibir bini jagoan ngejentrik. Ngejentrik, yang satu kemari, yang satu miring. Begitu juga gua boleh perebut. Ya. Bisa jadi orang assalamualaikum, waalaikum salam dan menyautin waalaikumsalam. Tomeng. Iya dong, ya orang bibirnya nggak nyambung. Aduh, tomeng. Lah kalau orang mari mah tuh bagus-bagus nyambung rata. Waalaikumsalam bener. Terus lu nanya apa lagi? Ini lu waalaikumsalam. Terus. Ya udah, gua nggak apa-apa bini lu begitu juga. Begitu juga orang bini polisi. lu boleh perebut. Boleh perebut. Perebut sama anjing. Lalu tahu itu ngerasa. Terus lanjutin. Gua tanya, Pok, Arjun kemana, Pok? Ben di mana, Bang? Terus lagi ngumpatin bebek. Lu ngomong jangan macem-macem. Ini orang rame. Jangan ngomong-ngomong begitu lu. Lah gua marah lah. Atau orang banyak di mari. Bini lu kalau bibirnya rata mah kayak orang mari bagus lagi ngempanin bebek. Kalau orang benar. Kalau orang yang benar yang rata bibirnya. Kalau kata bini gua. Bini lu mah bibirnya nyingsal. Jadi lagi ngempanin bebek. Jangan diulangin, PA. Terus lanjutin, ngomong apa lagi sama bini gua lu? Ngempanin apa? Ngempanin bebek. Udah, PA si Doro mah dia memaunya. Terus? Lah gua penasaran. Gua tanya juga, Pak, kawin sama Arjun udah berapa lama? Udah 17 tahun. 17 tahun. Iya, 17 tahun. Terus? Punya anak berapa, Pok? 2. Buset, cablak amat bini gua. Gua yang cablak sama PA. Lanjut. 2. Yang satu udah lulus kelas 6. Bener. Lulus Ini kelas 6. yang masih sapian baru bisa ngentot. Si PA ngesot geblek. Lu ngomong yang bener. Tadi pertama lu ngomong apa tuh? Ini kedua ngomong lagi lu. Iya, kan anak lu dua. Iya. Yang satu baru lulus kelas 6. Baru kelas 6. Bini lu yang ngomong baru lulus kelas 6. Terus? Yang satu baru umur 1,5 tahun baru bisa ngentot. Ngomong lagi lu. Lu tanya coba ke saya. Emang begitu kalau orang nggak nyambung mah. Oh. Kalau kata yang bener, anak lu yang sapian umur 1,5 tahun baru bisa ngesot. Ngesot, ngesot tuh ngesot. Lu kenapa ngomongnya begitu? Berhubung bini lu rengat, bibirnya baru bisa ngentot. Bisa apa? Udah, Dok. Ngentot. Lalu tanggap aja, Dok. Udah. Gua Ya. pegel. Jangan ngomongin bini gua. Bini gua udah ngomongin lu. Ya, gua diomongin gua emang udah uing. Gini begini, Ple. Gimana? Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Kamu nanya. Ini kayak bencongnya nih. Terus? Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Iya. Gua mau ngajak lo berunding. Berunding? Berunding sama saudara kita yang tua. Oh, Bang Gojali. Makanya gua nyamper ke rumah lo. Pinter lo. Masih inget lo sama Bang Gojali, kata gua udah nggak inget. Inget. Ingetnya sama bini dulu yang kuing. PA. Kalau memang tujuan lu, Iya, iya. datang ke rumah gua nyamper saudara yang tua Bang Gojali. Benar. Di sini gua nggak bisa ngebentangin berapa lama kita duduk jadi preman di Tanjung Priok. Benar. Saat sekarang kita nggak punya hasil. Betul. Hah? Hasilnya cuma begitu-begitu aja. Nggak ada Dapat pengeluaran sedikit. yang masuk. Nah, dapat sedikit bukan kita bahagiain istri, anak, malah kita pakai poya-poya. Namanya duit jin dimakan setan. Benar, benar, benar. Apa salahnya kita minta pendapat sama Bang Gojali? Apa salahnya kita berunding? Dia kan orang terpandang terkenal. Benar. Siapa tahu dia ada kerjaan. Ayo deh kita berangkat. Berangkat dari. Ayo. Jalan duluan. Baik, Nari. Berangkat ke tempat Bang Gojali, iring si Arjun. Gimana kabar Bang Gojali? Berangkat. Banyak kawan-kawan gua di Rawalele. Ada Bang Jampang Rembes yang punya perguruan. Pandor Joki, kawan saya di Blok Sereng. Bang Dayat di Kampung Duri yang punya perguruan Ciliwak Bang Sadeli. Banyak rekan-rekan di mari Bang. Iya Bang. Warak. Ya. Ini juga ada kayaknya. Waduh. Ya, baik. Bang Gojali kampung rawat tempat tinggal. Bang Igat, satu buah pikiran. Sebelum berangkat dari punya pertujuan. Baik. Mereka punya pendapat. Selesai. Baik ini hari tunggu kawan-kawan saya. Lalu jalan cepet amat, Jun. Lah gua di belakang loyong ngikutin lu. Lah jalan kayak mau ngambil duit BLT lu. Nih, sampai. Iya ini. Rumah Bang Gojali. Sampai nih. Kampung Rawa apa tadi? Rawa Lele. Ini mainnya di Rawa Lele juga. Oh. Rawa Ombek. Ombek. Ini gimana nih? Lah, kita yang namanya datang, kita baju hitam, celana hitam. Baju hitam, celana hitam. Nah, kumis kayak peteng. Kumis kayak peteng. Jawara. Jawara. Coba Bang Gojali. Gua coba. Nah, iya masih awas apa enggak? Gua dulu, baru lu. Iya. Berarti yang beranian belakangan. Yang berani belakangan. Yang takut duluan. Kebalik bego. Diam-diam situ lo. Mau kemana gua nunggu dibayar? Iya. Bang. Saya bang. Kawan abang. Lu lari, Jun. Lu lari dicabutin golok. Sundul. Tung. Pak Jago, maaf ya, Ya. bentar. Pengumuman bagi siapa yang kehilangan dompet, ini yang isinya salah satunya adalah KTA. KTP mungkin. Oh, KTP. Yang bernama Nurul Wahdi. Nurul Wahdi. Tempat tanggal lahir Tangerang, ini KTP ini. Wah, tetangga Iya. tuh. Siapa-siapa yang kehilangan yaitu saudara Nurul Wahdi dapat diambil di samping panggung. Oh. Buat Nurul Wahdi ya. Iya. Yang merasa kehilangan dompet. Dompet. Berisi KTP. Berisi KTP. Di belakang nemuin. Ya. Kalau pengen nemuin, nebus ke Arjun 12 juta. Enak lu nebus KTP, lu punya motor PA. Motor habis itu gue kejar-kejar PA. Lalu lari, Jun. Lari. Apalagi gua dengkul ngeliktik. Emang lu kata perut. Gantian lu. Jangan deket-deket ngomongnya, mulut lu bau jengkol. Dengar suaranya serem. Hei, hei, hei. Hei, hei, hei. Suaranya masih ada aja kayak dulu. Gua suruh nyundul golok. Lu sundul golok gua nih. Golok gua bukan sembarang golok nih. Punya namanya si Jablay. Waduh. Kayak 2-3 aja itu. Buset, gua sampai karet. Oh, karet. Woi. Buset, dia malah aja nih anak. Gua nggak salah lagi nih anak. Kesewan nih anak kayaknya. Emang napas lu kemana? Sini lu. Ini urusannya kita udah kalah. Tenaganya masih pula aja Bang Gojali ya. Masih dia mah. Bener, pukulannya keras. Buset, kalau kita kurang ngelepot, perut kita tembus sama kepelan dia. Ini gimana nih jadi nih? Gimana ya, kita yang namanya anak buah. Iya. Sepinter-pinternya anak buah. Betul. Sebodoh-bodohnya pimpinan. Hei. Siapa lu? Hei, Jablay. Ya dah lu. Baru. Woi, datang bukan gaceng, PA. Siapa yang lagi gaceng lu? Berisik. Emang gua ngomong apa? Baru gaceng, iya. Tolol. Gaceng mah udah lama sih. Udah lama? Iya. Jablay. Iya, Bang. Siapa nama kawan lu? Gua nggak mati sama Bang Gojali, mati sama lu, Jun. Lu ngapain duduk lu? Lalu pelan-pelan lah, kenapa gua diterabak? Gua mau salah sama Bang Gojali. Arjun. Iya, Bang. Eblek. Sawahnya seret. Enggak, Bang. Enggak, Bang, ini gua. Ayo. Iya, Bang, enggak, Bang. Aja. Gua demenan lu. Ayah terkesima, Bang. Oh. Sama. Kenapa? Abang bukannya takut kumis abang gede, Bang. Oh. Bukan takut permainan abang tinggi. Jadi apa? Bukan takut saya diomelin sama abang. Oh, terus? Tapi takut kaki saya diinjak Bang. Kaki gua lu injak. Si Arjun sialan. Lah kaki gua John, habis kaki gua belum di sono. Dadak lo. Arjun. Iya Bang. Antara kita 1, 2, 3 hari gua tunggu baru sampai ke rumah gua. Coba lu pantangin. Emang abang nunggu ayah Bang? Gua tungguin. Ayo. Ayo, apa? Kita ditungguin. Tukang paket. Iya. Buset. Paket, paket, paket. Buset yang datang endrok. Gua mesen pangsi datangnya endrok. Oh, lu pesan celana pangsi. Pangsi, Bang. Jadi datangnya buset endrok. Androk. Lah saya suruh joget. Bagus, bagus, bagus. Iya, Bang. Jadi begini, Bang. Ah, coba lu pantangin. Datangnya saya nih ke tempat Abang Arjun nyamper. Oh. Nyamper ke rumah saya. Ke rumah lu? Lah iya, nyamper mau ngereman lagi di Tanjung Priuk. Oh. Lah kan tempat kita dulu, Bang. Iya. Tapi saya bilang, Jun, sekarang ngereman udah bukan zamannya, ketinggalan. Kan bener kan, Bang? Nih, lu minta kerjaan tuh sama yang pesa, siapa namanya? Bapak Dina. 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 Betul. Diam lu, jangan ketawa. Gua aja. Sial. Hai, hai, hai. Rokok, Bang. Rokok apa? Rokok Sampurna. Coba gua lihat. Ini. Tapi abang jangan ngeliat aja ya. Oh iya, jangan ngerokok ya. Lah emang kenapa, Bang? Karena nanti napasnya pendek, gua kuat mencak. Jadi kalau ngerokok napasnya pendek? Iya. Ntar saya sambung. Pakai apa lu, PA? Lah sambung aja. Udah ini gua kantongin. Udah dah, nggak apa-apa. Lu jangan ngerokok. Jangan ngerokok. Ya, kemarin ngerokok temen gua mati kehujanan. Mati. Tuh. Mati kehujanan. Ngerokok temen gua mati kehujanan. Di mana? Di mana? Hah? Di mana? Lagi mancing. Lagi mancing. Ngerokok kehujanan, Ngerokok kehujanan. Mati. Astagfirullah. Makanya abang jangan ngerokok. Atuh abang PA dia kebleng. Jadi mampus. Bukannya orangnya yang mampus, rokoknya yang mampus. Belum dicabut, Dok. Gua udah mati aja. Arjun? Iya. Keplek. Iya, Bang. Tepat waktunya pada malam minggu. Karena gua juga kalau andai kata jalan sendiri, gua kurang enak. Buat apa ada kawan? Maksud abang? Maksud gua? Iya. Berangkat ke rumah Bang Mandor. Hanya minta pekerjaan. Oh, jadi maksud abang berangkat ke rumahnya Bang Mandor? Iya. Kedenger-dengernya dia menjadi kepala kuli. Kepala kuli daerah Tanjung Priok. Bener juga, abang setia sama temen sama Arjun nih. Ah, ini. Ya. Ayo. Buat saya jadi kedudukan megang unit keamanan. Kalau lu jadi pegawai keamanan, iya. Nanti lu dibeliin sepeda kecil. Nah, itu sepeda listrik. Nah, betul. Itu. Ayo, jangan lama di tempat kita jalan. Ayo, berangkat. Anak siapa kaki kerudung, kata mari kaki tersandung. Anak siapa kaki kerudung, kata mari kaki tersandung. Walau walau setia kita, mandi di kali rambutnya basah. Lupa sembahyang, lupa puasa, di dalam kubur mana kita. Lupa sembahyang, lupa puasa, di dalam kubur mana kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya yang bernama Mardani, anak dari Bapak Kilap, seorang jawara tukang ngadu ayam, kepala kuli di Tanjung Priok. Tapi berdasarkan orang tua saya membimbing saya, sampai saya di pondokan pesantren demi kebaikan keluarga. Orang Orang tua saya pernah berpesan, meskipun bapakmu seorang jawara, jangan sampai menurunkan kepada orang tuanya. Kali ini, guru saya pernah berpesan sebelum saya berangkat pulang. Baik, ini hari saya kangen terhadap orang tua saya yang telah sekian lama saya tinggalkan. Dan guru saya juga berpesan kepada saya, kalau memang kamu bisa ngaji kudu bisa nguji. Kalau memang kamu ngejampe harus bisa kepake. Cari ilmu kudu ketemu. Baik ini hari saya berangkat kepada saya punya orang tua. Tiga kali ngegerang kecepirit warang. Lok jagoan kecepirit. Kampung apa ini, Dok? Lu kenapa melenguk aja lagi? Awal lelek. Pantesan gua nyasar. Nyasar gua. Nyasar kemana? Perawat bagus. Jauh. Durpetong bawa peluru 12 kantong. Lu maju, gua potong. Bangkainya tukang suling yang gotong. Wah. Jangan pada ngesot. Nih, dia nih. Gua dupakin satu persatu lu sampai kecengin. Enak tuh. Enak gak lu pulang main ke sono? Belum kenal gua. Si Gaper, anak jembatan 75 kali hitam. Emang orangnya mah hitam. Tapi gua mah hitam gak hitam kopi, biar hitam banyak yang nguyuh. Emang tukang suling hitam jok motor. Udah hitam kotor. Paling beken. Yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Bisa ngilangnya bagaimana? Bisa ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Gua andel. Bakara. Betirem. Wah. Nggak ada tandingannya gua. Jagoan. Jago. Paling kalahnya sama bini. Masa jagoan kalah sama bini? Kalah sama bini mah nggak jagoan nggak siapa. Gimana jagoan kalah sama bini? Biar kumis gua gede kayak batang knalpot. Apa? Tetap aja sama bini mah. Yang udah gak udah. Apa emang? Pulang main dari Bintaro. Waduh, jauh ya? Jauh, orang perjalanan 1,5 jam. Iya. Biasa sampai di rumah jam 4 subuh, matahari mencorot baru sampai. Melebat aja bini gua lari ke dapur. Mau nyeduh kopi? Bukan. Ngapain? Kepala gua digedik sama lubang batu. Enak tuh. Enak apanya orang darah mancar. Gua nggak nangis, jago. Bener, lelaki jagoan. Jagoan. Mobil tanah aja gua angkat. Aduh, mobil tanah. Mobil tanah gua angkat. Yang berat begitu? Bukan. Habis? Mobil-mobilan. Aduh. Atau mobil beneran mau tulang gua pada patah. Cuma gua kesurupan, Dok. Jagoan kesurupan? Ya Kesurupan mah nggak jagoan nggak siapa. Kesurupan apa? Kesurupannya. Iya. Pengen makan ikan tongkol sama tengkek lalapnya pete. Apa arti itu? Merongkol di dengkek sambil nete. Iya. Kayak tukang kromong. Kerjaan tukang krep pulang main itu. Makanya giginya bikin ludes aja. Pas kebesokannya bini gua yang kesurupan. Waduh, gantian. Gua juga aneh kesurupan bisa gantian. Kesurupan apa bini? Pengen makan lontong sama ketimun dicampurnya kangkung sama genjer. Artinya apa itu? Sintong ngelamun melengkung sambil nyender. Tanpa daksa. Kagak berfungsi. Sekalinya berfungsi minum jamu kuku Bima TL. Waduh. Ini udah tukang kromong. Berapa menit kemudian, Dok? Iya. Bini gua nangis kegelintingan. Kenapa emang? Pengen beli sepeda listrik. Beliin sama bini mah. Mana gua nggak gablak duit. Ya, jagoan nggak ada. Terpaksa gua beliin utang pinjam juga. Benar. Langsung dah gua berangkat ke toko, gua beliin tuh sepeda listrik yang masih dibungkus plastik. Baru, bini baru. Sampai di rumah baterainya lobet. Wah, kena ngecas. Iya, gua cas. Begitu dicas lubang casannya goblak. Waduh, nggak pas. Nggak masuk-masuk. Pas kebetulan malam itu gua pulang main dari Salembaran Kosambi. Iya. Gua ganti aja sama colokan gua. Pas tuh. Bini gua ngenangis, katanya ini colokannya gurih. Apalagi kena colokan tukang kromong. Waduh. Nggak sanggup kayak pukulan gua. Omong punya omong gua di sini. Ngikutin saudara gua. Ngikutin? Iya. Kuli. Bukan kuli panggul. Bukan kuli bangunan. Kuli apa? Kuli ngawasin saudara gua Bang Kilap, dia tugas di bagian Tanjung Priuk jadi kepala kuli. Warnen, jadi warnen. Nah, warnen. Sampai pasar Koja, siapa yang nggak kenal Bang Kilap? Benar, waduh. Namanya aja dari Sabang sampai Maroke. Iya, Pak. Artinya tuh. Anak abang digitok. Kenapa gua diajak kerja sama Bang Kilap? Apa tuh? Sebab dia merasa ibang lihat gua tiap harinya luntang-lantung gak ada kerjaannya, dong. Daripada lu tiap hari gak ada kerjaannya, rokok pengen, makan pengen, lebih baik ikut gua jaga di bagian Tanjung Priok. Sebab yang namanya jadi kepala kuli, Dok. Iya. Itu boleh dikatakan enteng-enteng berat kalau kata abang gua. Entengnya? Entengnya kalau tiap minggu dapat jatah. Oh. Beratnya? Beratnya kalau ada tamu tak diundang. No. Apalagi kalau datangnya tengah malam. Dia minta merebut kekuasaan di bagian Tanjung Priok. Nih, palang dadanya gua biar kecil juga. Benar, warnen. Kalau saya cerita bukan wayang kulit, diomong juga bukan gambang keromong. Belum berangkat saya tinggalkan ini tempat. Pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Saudara-saudara, apa kabar? Rantai berotan-rotan, hutan jati sialas roban. Mau kenal sama dedekot jagoan? Si Kilap anak dari Gelogor Wetan. Liatin gua nih. Nih dia nih, tukang ngomong. Gua telan dari kaki. Wah, nyungsang bisa. Lu nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Waduh. Airong Sulawesi aja, Mandarita. Jagoan. Iya bener jagoan. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya itu. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, bener. Gua tendangin nih rumahnya. Wah. Ya kira gua bebek pemeri. Anak bebek. Gua sekarang dikuasain sama orang kaya. Oh iya. Di Priuk. Waduh. Banyak pergudangan Priuk. Bagi-bagi ya teman-teman ya. Pala kuli. Iya, pala kuli di Priuk. Iya. Cuman gua bagi dua sama adek gua. Si Gaper. Oh, diajak kerja juga. Diajak kerja, dia ada nganggur di sono di Serang. Benar itu, baru saudara itu. Saudara. Iya. Nih gua di rumah bini gua. Iya. Cuman bini gua yang ini mati. Mati? Mati gara-gara flu babi. Ay. Bini mati? Mati. Yang siapa namanya? Bini gua? Iya. Si Sina. Ay. Sina mah tukang lepet dia mah. Tukang lepet juga kaya. Oh iya. Bandanya di wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Yeah. Itu, waduh. Nggak kawin lagi. Kawin gua. Oh. Di Celincing. Dekat gudang minyak. Oh, apa artinya tuh? Nggak tahu lubang kencing. Lu makin nanyain artinya bahasa jorok lu. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, punya anak? Ya. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Waduh, seneng itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Ih, negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, kerolele aja keder. Iya. Soalnya di Belanda. Oh, kuliah. Ngambil S1. S1 ya. Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah? Enggak, dagang es. Tukang cincau kali. Cakep anak gua. Oh iya dong. Ngomong-ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Namanya si Salome. Aduh, satu lubang rame-rame. Nama. Namanya. Aduh. Salome mah biasanya satu lubang rame-rame. Aduh, buan. Dasar kepala kuli. Iya. Waduh, benar. Si Salome. Salome. Iya. Waduh. No, Salome. Waduh, benar. Waduh. Emaknya mati ini anak. Iya, Mbak. Ngapain di dalam? Nang, Mbak. Yang lagi nyuci beras. Kemarin dilamar sama tukang bakul. Orang mana itu? Nggak tahu, lancongnya bawa sepeda, gue injak-injak sepedanya. Waduh, sembarangan aja. Keberanian anak juara. Masa iya anak jagoan ngelancong bawa sepeda? Iya sih, apa itu? Ngapain? Lagi nyuci beras, Mbak. Masak? Mau masak. Lo udah jam berapa lo baru masak? Atau biarin, Mbak. Mama doang ini yang makan. Jadi masaknya siang juga nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Atau perut gua udah gegitaran. Ayo. Ada juga keroncongan biasanya. Gak gitar sama keroncong apanya? Gedean gitar mah. Mbak, Hah? aduh, udah mau habis Mbak pendaringannya, Mbak. Anak gua kayak idiot ya. Ayo. Aduh. Waktu emaknya bunting 9 bulan gua di penjara. Oh. Emang kalau ada di rumah gua tuain. Enggak idiot kali ini anak. Iya. Kenapa Salome? Pendaringan udah mau habis. Terus bagaimana, Mbak? Udah lu ngutang ke warung. Nggak boleh. Bilangin babak kalau nggak dikasih warungnya gua dupakin. Masa iya anak jagoan nggak boleh ngutang? Emang. Mbak. Iya. Mbak. Tuh kata gua idiot ini. Babak kagak torek, Nong. Terus Nong di sekolahan disuruh pulang lagi, Mama. Kenapa lu berantem sama anak-anak? Nong ditagih bayaran. Tagih bayaran? Anak jagoan mah nggak bayaran. Lah, bayaran anak lu. Jangan gua rubuh-rubuhin sekolahannya. Anak lu aja bayaran. Ya kagak tahu, batu aja gua kepel jadi air. Oh, batu kolar. Bukan batu es. Lah kalau batu kolar mah pada meledak tangan gua. Jadi belum bayaran dong? Belum, Mbak. Bilangin guru lu laki perempuan. Perempuan. Bu, besok bulan 3 dibayar sama bapak saya. Tuh, tenang Neng, bulan 3 Neng. Besok, Pak. Ya. Bulan 3. Dibayar. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener itu, bulan 3 mah Januari, Februari, Maret. Lu lagi gak pada makan sekolahan. Lah. Ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Sampai lindung bapunduk juga nggak ada. Oh, mau dibayar dari mana? Kerja kagak gajian belum. Nong malu, Pak. Malu, udah nggak usah malu. Mbak. Hah? Mbak. Lu kudu ngarumah sama udah mati. Iya. Ngikutin emak yang muda lu nggak mau. Nggak ah. Iya. Nong takut digalakin. Enggak galak. Ada babak. Kenapa? Mbak. Hah? Nong diajak temen Nong jadi biduan, Mbak. Nah. Biduan? Iya, boleh, Mbak. Biduan apa itu biduan? Nyanyi. Nyanyi? Bener, disawer duitnya banyak tuh. Kenapa emang? Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Emang kenapa? Duit aki-aki udah mau mampus diambil. Ketahuan yang nyawer ya. Iya. Sendalnya sebelah lain masih dikerowot juga. Iya. Aduh. Jangan. Biduan mah matinya lama. Kenapa emang? Udah di tenggorokan tangannya masih begini. Itu yang nyelawat di baskom lagi, Iya. Gua unjukin kata dia tuh kasih di telapakannya. Begitu dikasih telapakannya cep aja mampu. Jangan. Biduan tuh ya? Iya biduan. Mendingan lu jadi dongdot. Nah, cocok nih emang nih. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Mbak? Lain, kalau biduan mah yang soek mulut atas. Tuh, waduh, tunjuk bener Neng. Kalau dongdot, Pak? Kalau dongdot, Hah? Lu rasain aja. Apalagi lu ketemu sama orang Ambon. Waduh. Mata lu bisa kekambingan. Emang mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada, kata gua mau mati kali. Mati kali. Nggak tahu barang gua tanya emang kenapa lu Neng, kata dia ngeunah. Nggak tahu orang lu William. Iya. Udah. Mbak, nama Nong bagus ya? Bagus Salome. Itu kayak gimana nyari namanya, Mbak? Itu bapak pada waktu itu perebut di Kalijodo. Waduh. Jadi malu lagi nggak datang bulan udah 3 bulan. Jadi dikawin sama gua. Jadi? Gua punya hati kalau lu jadi bebeneran, lahir gua namain Salome. Salome. Satu lubang rame-rame dong. Enggak, anak gua bakal rame-rame. Jangan. Mbak. Kamu pengen masuk pesantren, Mbak? Nah, bener ini anak perempuan. Nah, benar. Anak-anak Taipei. Temennya Tai Bakong. pengen pesantren dong? Iya, Bang. Pesantrennya pesantren kalong apa pesantren mondok? Ada dua rupa, Pak. Mondok kalau pesantren kalong pergi sore ya habis maghrib. Ntar jam 10 pulang. Ngalong namanya. Kalong tuh. Ngalong. Kalau pesantren duduk, bawa beras 2 liter sama bebek 2. Tujuannya? Tujuannya kalau mau makan nungguin bebek nelor. Kalau nggak nelor? Nggak nelor mau udah aja di pesantren nggak makan. Aduh. Jadi mau? Yang kedua, Pak. Kenapa? Yang kedua itu pesantren duduk. Begitu. Ya, ya. Jadi pakai ngeja dong. Gimana ngejanya? Alif 2 di atas ban. Alif 2 di bawah bin. Iya. Alif 2 tidak penbun. Artinya? Dan bandaran bisa berlama sabun. Bocor kali. Iya, udah pada bocor. Yang lain nggak ada, Pak, bacaannya. Hah? Yang lain nggak ada bacaannya. Ada. Gimana, Pak? Alif jabar el dal da pendu. Kodok jengkel kadal ngadu. Kodok jengkel kayak bagaimana? Nggak tahu, nggak kebagian duit. Ada panjang pelit-pelit. Lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda, Pak. Selama nanti gua tinggal ke bagian daerah Celincing, ya. Lu udah bisa jurus. No, nih, para ini. Waduh, benar. Anak jagoan. Namanya Salome, Bang. Salome. Dari Bapak Hajat. Oh, iya, iya. Salome, Salome, Salome. Duit yang di bero aja. Bagaimana nyomotnya gua? Kan tadi Bapak udah. Melotot. Ini mau diajarin apa? Ajarin pukul. Lah, anak perempuan diajarin pukul. Siapa tahu malam minggu ngayap ke Tanjung Pasir. Iya. Digoda-godain sama anak pang. Anak apa? Pang. Anak apa? Pang. Sekali lagi. Yang nganting-ngantingnya kayak pelek sepeda. Ay. Waduh. Motornya ditaruh segala botol aqua atap. Waduh, itu anak. Iya, iya. Ya gua diterajang dia sampai kesewan. Sampai kesewan. Dia larinya prepet. Yang kaget. Waduh, Pak. Siapa itu, Pak? Waduh, setoran. Siapa, yuk? Bang Tonggar. Tonggar, Tonggar mah giginya panjang. Bang Doli Tonggar. Oh. Tonggar mah giginya panjang. Iya. Ditegesin. Jangan dipersihin. Lu liatin jurus Bapak. Tuh, Ya, liatin, Pak. Bapak boleh dikata tukang tapa, tukang cari ilmu. Gunung mana yang Bapak nggak sabar? Mana? Bapak setiap jurus yang Bapak belajarin dong. Ya. Bapak puasa 40 hari 40 malam nggak makan nasi. Makan ya, Bapak. Uduk. Enak gurih itu mah. Lain nasi sama uduk mah. Iya, lebih gurih. Uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah tuh. Enggak, hanya makan daun salam orang PA. Coba Bapak liatin. Iya, Pak. Jalanin nih yang pernah diajarin nih. Wah, gila. Tuh modalnya udah ada tuh. Kenapa jurus di bawah ngentit? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentitnya ini membangunkan bulu roma. Asik. Jangan di bawah ngentit. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh. Coba Bapak lihat. Iya, Pak. Waduh. Siap, siap. Siap. Jangan kerengesan, gua bukan pacar lo. Nih. Anak dia aja. Papannya goyang emang, kalau goyang mah rada enak. Tapi kalau ada muatannya emang nggak bisa goyang. Bangsa sialan, bangsa rencana. Itu anaknya ketawa aja itu. Anaknya kali nggak bisa goyang. Kalau kosong mah bisa goyang, tapi kalau ada muatannya emang nggak bisa. Najis. Tangan yang lepeng. Tangan pada keriting begini. Malu sih yang bedongnya pakai kelaras. Orang bedong anak pakai bujur. Jadi tangan lempeng, perut nggak jembluk. Iya. Jembluk perut tuh orang kalau udah jembluk orang perempuan mah pakai baju apa aja nggak pantas. Loh, tetangga gua orang keramat. Buset. Dibacain. Iya, emang ada. Ada. Maaf, Bapak dong. Bapak boleh megang tangan dulu. Ya, ke situ. Atau Bapak jadi panjang di mana senangnya. Di luar nggak boleh megang, di dalam nggak boleh megang. Mati bapak bisa melotot. Bisa jali. Boleh kali ini. Sedikit. Jangan ya, Dek ya. Oh, tentu tidak. Minumlah remasil. Jadi boleh nggak dong? Iya, ilah. Anak gua ngambil kemanya nih rada membleh. Sebab waktu gua itu lagi ngerjain dia, lagi ribut. Oh. Jadi membleh nih. Di bawah mau bergerak, di atas merenguk. Atuh membleh. Ya gua mah lagi cerita masa lalu, masa malu. Katon lagi ribut begitu. Jadi atas merengut, bawah mah tetap aja. Bapak boleh dong? 1, 2, 3, ya. Waduh. Kata lu bawa jengkol. Tahu Lu aja beliin itu. jengkol kali di belakang kali tadi. Habis 2 mangkok. Hah? Iya. Siap. Tarik. Tangan bagus tapi kaki kurang lebar. Kaki. Tapi di situ ada barang berbahaya loh. Ai. Tegangannya terlalu tinggi. 245 volt. Boleh Baba lebarin dong. Bener nih. Iya. Ih, kenapa itu? Bau kampret kebakar. Ilok ada kampret kebakar di situ. Mungkin ada sarangnya. Oh. Sebetulnya itu bukan sarang kampret. Apa itu? Sarang pahlawan dari Gua Selarong. Oh, gelap itu. Jadi kalau perang ditembak ngusep di situ. Oh, betah. Udah ada nggak lari lagi. Betah. Iya. Tarik. Waduh. Salome. Iya, Pak. Salome. Baba mau pulang ke bagian daerah Celingki. Baba mau pulang. Ya. Lu ikut ya ke sana ke rumah malu yang muda. Nggak mau. Ini kan mau udah mati, no? Emang di sini aja sendiri. Oh, banyak temen sih ya. Banyak Titipin yang aja. lancong. Oh. Titipin aja di tukang kromong. Iya. Banyak yang nungguin nong. Tukang kromong demen lu gua bikin 16 jahitan. Apaan? Anak gua masih perawan. Hahaha. Kalau ada muatannya nggak bisa gua. Pak. Ah, Bapak mau pulang ke bagian Celingking. Jangan lama-lama, Pak. Sebentar. Udah ya. Tapi nong tinggalin duit dong, Pak. Kemarin Bapak udah kasih 70. Habis, Bang. Buat beli empan ayam. Gua anak kurang bagaimana? Kasihan orang tua. Gua sekolahin. Waduh. Ini duit apaan, Bang? Itu 50.000, lu nggak lihat mata lu gambar pejuang. Tadi mah kecil, Pak. Ya, itu kena air kali dong. Jajannya 2.000 aja ya. Oh. Yang teriak kalau pagi sama sore. Gimana? Roti anget 2.000-an. Yuk, gitu. Yuk. Mana liwatnya ngomong ngeri berendak udah. Gua omelin tuh orang jailah banget tuh, jangan teriak keras-keras teriaknya. Malah bikin keras roti anget 2.000-an. Waduh, barang dibeli mama gua dingin dong. Gua dilelakat tukang roti, gua mau kata apa? Lo kan gua jagoan bacokin tukang roti, kan nggak pantas. Nggak boleh. Iya. Masuk, masuk. Iya, Pak. Ilah. Anak ada idiot ini, dia tukang kromong dia salamin. Gua kasihan sama anak gua. Benar. Ada untung, ada jodoh, siapapun yang mau, yang penting bela sama dia. Iya. Gua mau berangkat ke Celingking karena di sono gua punya anak. Ini rumah nggak dikunci? Kunci. Kunci Gua dulu. takut yang ayam. Iya. Keceper. Ayo. Jauh amat. Berangkat gue nyari ke Celingking. Halo, halo. Buat Bapak Yasin. Bapak Yesti, nyeri hati bapaknya kita melakukan muntabara budi ubara. Aduh alaya kesimpulan baik penasaran untuk orang kene untuk orang kepastian untuk keseratan salah pilih sekalian. Cemplung lu. Nah, kayak gini. Hey. Hey. gua jadinya. Ayo terus. Enak begitunya mah. Mantap bener. Yaelah, sampai pagi gua tungguin. Ngeunah pisan. Asik. Mati gua. Sial bener. Ngeunahnya. Ngeunah mata lu soek. Jadi kayak orang bengek gua jadinya. Panjang ada yang semenggak. Yang gua keluar aja kagak ada bagan karuan. Enggak tukang kecerek, enggak tukang kendang, enggak tukang keset. Siapa ini tukang keset ini? Apa begini-begini? Jangan suka ngomelin tukang keset. Emang kenapa? Dia sebenarnya lagi menyelami musik Betawi. Dia bukan orang Indonesia. Oh, dia bukan orang Indonesia? Bukan. Orang mana dia? Orang India. Orang India? Iya. Masa orang India potongannya begini? Lihat aja matanya blok tuh. Orang India makan blok-blok. Oh, jadi setiap yang matanya blok orang India? Iya. Wah, gua rasa ini anak bukan orang India ini mah. Kenapa? Anak cacingan namanya. Masa iya setiap yang blok matanya orang India? Anda ada yang semeng, apalagi ini tukang keromong nih. Emang. Bangsa turunan jablay. Jablay. Bangsat. Sat. Anjing. Babi. Babi. Monyet. Botak. Lu marahnya kemana lu? Lu kenapa gua ngata monyet, lu marah? Iya, giliran monyet melotot sama gua. Emang lu monyet? Atau bukan. Kenapa lu marah? Tersinggung peranakan gua. Peranakan monyet. Ini. Sial kali. Malu gua sama orang sini. Oh, botak. Orang sini udah pada kenal semua sama gua. Ya orang sini kenal juga. Apaan? Nih, Dok. Kenapa? Orang sini aja udah pada kenal sama gua. Tuh ambil. Apaan tuh? Tuh. Banyak teman, banyak saudara. Iya, Bang. Anak mana ini gede amat? Oh, teman gua, Dok, dari Rawabamban. Siapa? Orangnya ganteng, gede, tinggi, sayang, namanya Menyon. Orang ganteng begitu. Halo, my friend. Waduh, kapan ke PSM ya? Set gue penyiar sih. Oh, atuh lu kenapa ngeliatin muka gua? Ini kata dia emang muka gua permen karet kali. Apa kabar Bang Menyon? CS gua do di mana lenong. Orang mah jangan ngeliatin mukanya dong. Jangan ngeliatin muka gua dong. Udah ketahuan mukanya monyet. Ya, gua malu dong sama orang sini semua, apalagi sama Bapak Hajat dong. Kira mah iya aja gua monyet. Gua cakar mati lu. Tuh, yang suka nyakar apa? Iya monyet. Ntar gua mau nemen, mau. Emang lu kenal sama Bapak Hajat? Gua kenal. Emang lu kenal sama Bapak Hajat? Kenal sama Bapak Hajat. Siapa? Bapak Hajat. Iya. Ntar gua baca dulu. Ibu Sri. Bapak apa itu? Bapak sosok baso. Ntar dulu lah gua mau goyang. Obrolan ya. Tak teng deng dang. Tut tak teng deng dang. Tut tak teng. Weh, lama cowok kebagi. Banyak terima kasih. Alhamdulillah, wasyukurillah, wan nikmatilah. Kalau ada kata tambahin lagi dah. Tetap melotot banyak gak bakal gua bagi. Gua sampai kayak jablay sih ngap-ngapan. Sial. Dok. Iya. Tuh, Bos Kohar Bos yang punya Kohar. PKLB. yang punya PKLW. Rokoknya mantap tuh. Biar menjada. Masa iya rokok cap kentut? Katanya ketelan dong rokoknya. Mati gua. Makasih bosok kohar. Nih. Dut tak tong budang, dut tak tong budang, dut tak tong budang, dut. Seru, seru. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Gila, gua sampai kayak orang gila ngentit. Tuh, Dok. Tadi dari Bos Kohar yang punya PKLB. Iya. Terus dari Bang Bos Wandi. Kohar yang punya PLKB. Tuh, Dok, Cici, Dok. Iya. Emang gua mau nyanyi rock? Ditorek kali. Tungdat, tungdat. Dok, Dok. Si boleh bawa nangka. Ngomong yang benar sini. Kata dewa. Kalau ngomong ada kono no, ada kamera no, ada Bapak Channel Aji Bewok. Punya siapa emang? Ambil, ajak ribut. Kalau nggak ada itu nggak dapat bayaran lu. Mau diambil nggak? Iya, mau diambil nggak? Punya siapa? Atau ambil. Ngototan lu sama gua. Nggak mau. Apa? Ah. Ngomongnya ini. Apa? Rokok Purnama. No. Nih, oh. No, bawa no ke sono no. Ntar gua kasih rokok Purnama. Ah, sama rokok doyan. Iya. Iya. Tuh diandein tuh, bawa tuh nganterinnya tuh, begitu. Oh, begitu. Terus? Aduh. Sesin si tolol. Kaki gua ditanggul. Aman. Tuh duitnya tuh. Oleh-oleh tuh banyak tuh. Tuh duit tuh. Ribet amat kirain gua keluar kiri kanan ini. Aduh. Itu ribet. Penitipan di sini, penitipan. Oh, penitipan di situ. Sini. Penitipan. Semua aman, Dok. Aman di sini mah dijamin. Saya nitip, Dok ya. Iya. Nitipnya ya yang itu aja. Wah, kalau penitipan mah jangan awal. Iya, itu dititipin ribet. Masa gua mah nitip tawar yang ini aja kata dia. Iya. Titip ya. Itu. Jangan yang itu. Ini nih. Ya. Tuh yang itu. Ya. Ya. Benar ya. Itu yang itu. Dok, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Banyak. Sama saudara. Oh iya. Iya, dia pehong. Iya, kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Banyak-banyak terima kasih. Sama saudara, sama teman yang telah ngasih duit ya, Dok ya. Iya. Kita ucapin juga sama Pak tuh, Pak Mandor Petir. Kok kaget sih, Dai? Kayak kaset kusut. Aduh, kata dia. Kayak peangkun aja lo. Darah gua sampai kayak jablay sih. Tuh kita ucapin do ya buat Pak Mandor Petir. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Ngasih gua 200.000. Besok datang lagi ke rumah gua ngasih 4 juta. Amin. Besoknya lagi datang lagi ke rumah gua ngasih 8 juta. Dia. Dia tuh Pak Mandor Petir. Waduh. Besoknya lagi datang lagi, Dok. Iya. Rumah gua diukur. Tapi enggak, Pak Mandor Petir mah orang baik juga ya. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Terima kasih. Tuh kita ucapin banyak terima kasih, Dok ya. Iya. Nih sebetulnya mah, Dok, gua lagi bingung, Dok. Bingung Nah, kenapa? kantongin dulu lah duit gua ambak-ambakan karena lah. Piran, kalau ada biduan mah habis sama dia. Sebetulnya mah, Dok. Iya. Gua ini lagi kerja. Gua lagi kerja sama Bapak Kilap. Lu kenal Pak Kilap, Dok? Kerja sama siapa? Bapak Kilap. Pak Kilap? Iya, Dok. Pak Kilap? Iya, Dok. Dari tadi dong lo bilang. Iya, anak kenal, Dok. Enggak. Di bocah. Enggak kenal ketawar, enggak. Iya. Pak Kilap itu, Dok. Iya. Orang kaya. Pak Kilap. Banyak duit. Kilap. Pak Kilap nih. Karena apa kerjanya, Dok? Sama Pak Kilap. Pak Kilap nih. Dia kerjanya daerah Tanjung Priuk. Pak Kilap. Pak Kilap nih. Iya. Sebagai kepala kuli. Pak Kilap. Ya, Pak Kilap. Oh. Namanya Pak Kilap, Dok. Pak Kilap ya. Ya, uang gua juga, Dok. Pak Kilap. Ya. Dulu mah nih, Dok. Pak Kilap. Nih, Pak Kilap nih. Walaupun dia orangnya serem. Pak Kilap. Pak Kilap nih. Tapi hatinya mah selembut sutra. Pak Kilap. Ya, Pak Kilap. Iya. Kalau gua pikir-pikir. Pak Kilap tuh. Nih, Pak Botak nih. Pak Kilap botak. Nih yang botak mah pala lu. Nih, Dok. Iya. Gua kerja di sini. Iya. Di rumah Pak Kilap. Sebenarnya mah gua betah, Dok. Iya. Yang nggak bikin gua betah, Dok. Kenapa? Nih, anaknya yang namanya si Lola. Kenapa? Si Lola tau sendiri, Dok. Iya. Kalau udah ngomel, buset bibir atas, bibir bawah hidup semua. Nah, Apaan itu. Bibir bawah. Bibir di porno aja nih anak ini. Bibir bawah. Maksud gua bibir bawah ini, bibir atas ini. Kalau bibir atas doang, bibir bawah enggak namanya. Nuing mana? Nuing. Aduh, Bang. Dasar sip ai. Apaan itu? Lihat tanya apa? Itu di kantong apa? Duit. Oh sini. Jangan. Pembantu nggak boleh megang duit, ntar gatel. Orang kaya ada mata duitan. Bilangin dong yang di tangan. Mau apa lu? Mau ngambil duitnya. Oh, nonsen. Tahu nonsen? Apa nonsen? Gua juga nggak tahu. Gua nanya dia. Bilang dong yang di tangan itu perhiasan. Perhiasan dari temen. Cinin. Cinin, bukan cinin, colon. Cincin botak. Ada tukang kue putu lewat. Lah, takut diambil sama dia lah, gua kantongin. Kita ucap. Sini, sini. Apanya? Duitnya sini. Ya jangan boleh gitu, boleh titipani. Yang punya PKLB sama bos Kohar. Jauh-jauh. Itu kan buat saya. Mana? Itu kapan ngasihnya? Ya aja nggak kenal sama situ. Ini buat saya nih, tau gua juga dikasih rokok no sama CS, gua tau ngomong Inggris apa Arab dia. Gini hanya panas. Aku buang-buang rokok ke kaki gua. Oh. Kualat, tahu kualat? Bukan kualat, dia namanya sigaret. Rokok. Rokok apa ini? Sempurna, ini mah purnama. Sampo Erna. Titip, aman, aman. Iya, iya, iya. Bilang aja gua penitipan. Apa ngeliatin gua? Bang keren nongok aja kayak kuya. Mang, jangan bersisik. Emang gua ular bersisik? Nih dong, bikin pusing nih anak majikan gua yang satu nih. Jangan begitu. Nih gua kesal sebenarnya mah kerja di sini. Kenapa? Di keselnya nih gua mikirin mobil nih, maju nggak mundur nggak? Mobil apaan? Nggak ada mereknya, pantatnya aja hitam. Kerja apa? Kayak kerja apa di sini? Kan memang saya yang gaji. Siapa yang gaji gua? Saya. Macam-macam. No, yang nggak gaji gua Bapak Hajat. Kenapa? Pagi-pagi lenong dibayar, lu juga nungguin gaji. Aduh, aduh, mentang rumahnya dekat tuh. Kesini naik Uber. Habisin tahu gua cekek mati lu. Penitipan sih begitu. Jangan udah, begitu. Makan aja tahu dulu, ntar ketelak tahu. Jangan begitu. Emang kenapa? Lu kerja di sini kan di waktu masih kecil. Apa? Lu yang mandiin. Atuh iyalah. Lu yang makein. Tuh. Ingat kata si Dodo, kalau nggak ada gua mati. Ini yang tukang narik PA lagi. Kan abang lu itu. Kenapa? Kenapa saya kenapa? Ingat jasa gua waktu kecil. Coba kalau nggak ada gua siapa yang ngurusin? Bener. Makan, mandi, tidur. Salin gua yang ngurusin. Barang dia gede. Ini barang. Iya dia waduh ngelujak bener. Nih, waktu kecil. Waktu kecil. Mandi. Mandi. Gua yang ngurusin. Terus. Makan. Makan. Gua yang ngurusin. Terus. Ganti pepes, gua yang ngurusin. Terus. Barang dia gede. Ini barang nih. Ntar nih ribet pakai barang. Makan, gua yang ngurusin. Mandi, gua yang ngurusin. Iya. Salin, gua yang ngurusin. Barang dia gede. Gua yang ngurusin. Barang dia gede. Nih barang dia gede nih. Ntar dulu masalah barang ini mah. Nih barang lu gede nih. Nang ning ning nang ning geng nang ning ning nang ning geng gara gede gara jangkung. Udah kayak monyet kawin. Angkok-angkokan begitu. Kayak anjing belaki. Aduh, anjing belaki, aduh. Aduh, kata dia mah artis Adelo. Bukan Adelo, gua mah rada nengtot. Tuh dari temen gua, pen gua. Tetep aja jelek, diapain juga? Gua kalau udah kaya jadi artis. Artis apa? Artis kupingnya caplang. Sembarangan. Sembarangan. Belum tahu. Belum tahu dia. Jangan berbilang malu gua dong. Gini-gininya si bule. Bintang film layar lebar. Bintang artis. Film artis bintang film layar lebar. Kesang begini artis? Iya. Ya artis gua bintang film layar lebar. Bener. Film apa, Dok? Film si buta dari gua hantu. Jadi apanya? Itu yang di pundak. Itu mana lagi? Si torek angkat ngebantingin. Setuju. Setuju. Kupingnya aja kayak kaca spion motor saya. Atau kaca spion lu aja kayak kuping gua. Macem. Makanya, kenapa? Katanya mah lurak lirik atuh, lu kenapa berbagi tahu? Aduh, si botak. Orang mah banyak terima kasih. Kenapa? Ya itu, kata si Dodo waktu kecil gue yang ngurusin. Ini barang lu gede. Nah, ini yang jadi pikiran saya nih barang. Iya. Barangnya barang yang mana nih? Ini barang lu gede. Ngumbruk. Tahu botak tahu nggak gua? Panon alus, irung alus, mata alus, tiarep gigir di tempo mane mulut, mana handakal pisan, kalakuan siga setan. Munta ganti jalur, teh malam minggu. Nah aku naon nu botak ada rambutnya, nah aku. Begini-begini juga saya mandi susu. Ya, baru mandi susu aja sombong. Orang sini tahu nih, gua mandi coklat gak berbilang. Dia pengen dirumung semut lu. Mungkin hari mungkin ngelunjak ya. Kalau nggak dipungut sama mama, udah kayak kucing kecemplung. Kucingnya ada kecemplung kayak gua. Kamu nanya, kamu bertanya-tanya, kenapa palaku botak? Nggak level keles anak majikan nanya-nanya pembantu. Apalagi gua nggak level keles. Apaan toel-toel? Bagi. No. Kena nasi putih aja di rumah saya bertingkah loh. Ya, emang di rumah gua nasinya hijau. Ada banyak yang jualan nasi kuning. Macam-macam. Bukannya kerja. Kambing udah dimasukin belum? Kambing udah beres. Oh, dimarajin nih. Rajin begini juga. Udah dimasukin. Udah dimasukin kambing sampai punya anak 3 kambing. Bang, maksud saya masukin ke kandang, bukan dia masukin. Itu bukan salah gua. Aranat. Baroda. Itu salah kambing. Kata gua kencing dia mundur. Pantesan itu anak kambing 3 mukanya mirip mamang semua. Nah, dong sama tukang keres separuh. Ya, si botak. Tukang kere, atau tukang kere gua baru sepotong kata tukang kere gantiin. Ya ada bapak ngiler sih tau. Lah gua mana tanah lah bapak hajat. Kata emang iya gua nggak. Yeay. Ya. Emang lu dede dari mana lu? Atau mamang berisik aja lagi tidur. Sampai kebangunan kenapa nggak timpa batako? Atau lagi yang tidur kerja. Apaan? Lu udah bulat lu makan kopan. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku okasi senyuman masa lalu. Aku nanti. Lamalah sudah aku menantikan janji yang kau berikan padaku. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. kalau datang nggak marah nyanyi. Ini mah datang. Kenapa mesti marah? Tuh si Lola, Bu. Kalau marah gampang tua, Mang. Tuh dengerin. Kasih aja. Tuh, kasih aja. Ntar juga dia muntah sendiri. Mang, Ya. saya lagi kesel. Kenapa, Wak? Suami saya belum pulang-pulang. Ya, Wak. Nah, Susulin naik Uber, susulin. ini atuh ogah, Wak. Oh, kangen saya. Atuh, bos. Kangen sama laki saya. Dia yang kangen, ntar gue yang mati misalnya. Tukang cilok apa tuh? Wah, bapak. Dipanggil, Mang. Mang, dipanggil. Panggil tuh, dipanggil. Setannya pakai tenaga dalam. Mang, atuh yang sopan. Balik lagi. Dadah 3 kali begini juga sember. Pak No. Siapa? Bapak Oh, ada ngelancong saya. Mati. Bilangin saya mau punya suami. Atuh itu bukan saya yang ngomong, bukan. Kelebekan. Kata dia mah kita tikus got kali. Papa baru pulang, Pak. Mama. 2 kali mama ketelan. Pada merinding bulu saya. Ih, dipanggil mama. Ih. Ah, atuh ke sana panggilnya. Ai, papa. Mama. Ai, papa. Mari, Dede. Pada merinding bulu saya, Bang. Panggil saja, mari. Kenapa pakai baju pada soek? Ini tukang jidat geblak. Alah, masih kecil ini anak kita, mah. Jaga aurat itu haram. Haram. Jaga urat. Kalau urat menonjol haram. Jaga urat. No, urat si tamat ngebeku. Bang, si Lola mah masih kecil, Bang. Belum ada bulunya, Bang. Belum ada bulunya. Masih pada botak. Coknya babaliet. Kasih tuh bapak lu pengen ngeliat. Sebelah botak, sebelah belaan. Ini baba kesianan. Waduh, kesianan, kasihan. Beli oleh-oleh. Oh, beli oleh-oleh, nak. Makanan. Makanan apa, Wak? Ini namanya player chicken. Ngomong apa tuh, bapak? Nah, emang, waduh, si Rara jangan ditanya lagi makan tahu ribet gimana. Itu apa, Wak, namanya? Ini ayam diteriguin. Iya, namanya apa? Player chicken. Namanya player chicken. Bukan. Apa, nak? Chicken. Atuh baba mah keseleo lidah. Baba keseleo mulut baba. Ya, tapi jangan ngomong diteriguin kepala botak. Sayang sama Lola, sama Mila ya, Bang ya. Ya. Lu kenapa ada rapat nggak ngewe? Barang-barang ngewe. Ngajak juga enggak. Lo ya udah seminggu setengah. Orang mah ngewe. Tadinya mau saya ngewe. Saya suruh nyusul aja nggak mau naik Uber. Ini jajanan bapak beliin. Tuh sayang tuh sama Lola, sama Mila tuh. WA. Iya, tapi bapak kepeleset. Ya bapak kepeleset bukan WA. Anak gua anak terpelajar. Bukan kayak lu orang miskin melarat bantat. Jangan ngomong. Makan sayur butek aja di rumah gua. Gua masih biasa makan air gentong. Ya, mama. Iya, Papa. Mama. Iya, Papa. Begini ayah. Kenapa ayah bawa peler chicken? Jangan sirik, Mak. Gua sama kalawarga jadi ngomong apa juga kalawarga. Bukan kalawarga si Dede nih. Jengking. Mang, si Dede pengen punya adik, Bang. Jangan. Pengen punya adik katanya. Nah, WA aja. Tadi pengen punya dede. Iya. Ay, ay. Jangan dong, kebanyakan kalau tiga ya. Sebab babak ini pencariannya agak kurang. Katanya kemarin tembus. Yang 4 angka. Tunggu masang kodok keluar kios. Nambah lagi aja anak bang. Sekarang makan zamannya disesar bang. Iya. Ih, besok mah nggak usah disesar. Iya. Pakai raga aja mesin digotot. Paling malah. Anak gua tahun depan gua sekolahin ke Arab. Tuh bagus. Namanya anak jawara. Walaupun bapaknya jawara, anaknya terpelajar. Nah, biar dia kawin sama orang Arab. Ya, bagus. Ya kaca spionnya dah. Ya, nggak tahan. Nggak tahan kepandang. Gua jawara, kenapa lu ketawa ikut? Aduh, saya ikut aja, wah. Udah jangan dengerin bapak lu ya. Oh, pada belajar sana dalam. Pada belajar. Belajar. Iya. Udah ada yang langsung anak kita mah. Belum, orang masih sekolah abang lagi. Kalau cari mantu biar yang hati-hati. Hati-hati, kenapa hati-hati? Kalau orang-orang yang punya latar belakangnya lega, itu boleh. Itu boleh. Yang semeter 2 meter jangan. Jangan. Yang 4 hektar. Belakangnya, depannya 8 hektar. Ih, kalau anak kita nggak mau gimana? Anak kita nggak mau. Iya. Kita cariin, kita kan orang tua, no. Tuh. Matre nih, pikirannya nih. Lu matengin apa masak? Biasa, ikan bandeng ditaucoin, cengcuan. Wah, udah makan belum? Belum. Kan gua dari sono. Tuh kenapa tadi nggak jadi lah? Ribet lagi tadi aja. Ada ikan bandeng di cengcuan. Iya, ditaucoin. Gua nggak doyan anak kembung. Apalagi saya anak yang 3 hari ini bau. Ya, anak kembung nggak doyan. Nggak doyan. Kalau perawan kembung doang. Ayo bang, makan bang. Ya, ini ngomong-ngomong saudara gua udah pernah datang kemari. Belum. Oh, yang si Gaper? Iya. Belum. Ya kalau gitu gua makan dulu kalau ada saudara gua. Ya. Bilangin gua udah ada di Celincing. Siap, Pak. Istirahat. Ya bang. Ngopi. Ya, gua sama istri gua. Mama. Jangan ngintip, Ma. Apa yang mau diintip? Saya mau bikin satu lagi nih, ya. Mama. 2 kali mama juga. Ya, udah makan aja dulu dong. Tadi tukang cilok, itu tukang tahu bulat nih. Serem-serem amat sih. Saudaranya wah. Assalamualaikum. Kejebur. Assalamualaikum. Waalaikum. Kok ngapain? Pas sampai diikat selampe. Si Gaper baru sampai. Pas sampai diikat selampe, si Gaper baru nyampe. Ikan lele diikat sama tambang. Artinya mati. Jadi diikat sama tambang mau kemana orang? Nonton golek bawa-bawa. Terus? Yang jelek lu doang. Makan apa? Nonton golek bawa-bawa. Terus? Yang jelek lu doang. Waduh, sendal jepit, sendal sewalau. Iya, lu matanya sikit, gua kayak Andi. Waduh, bagian bagus mah bagian dia. Ngomong-ngomong ini abang gua ada. Kebetulan. Oh, tadi abang nanyain Pak Gaper. Oh, tadi lagi kompor mie. Bukan kompor mie, dia kompor gas. Kompromi. Kenapa lu nggak telepon? Tadi saya mau telepon. Saya nggak tahu nomornya. Lah itu 0838. Boro-boro tembus kena keong melewek. Udah lagi jurusannya ke sono lagi ya. Jadi ditungguin. Oh. Ponakan gua ini. Ponakan. Ponakan gua cakep kemarin lo ponakan gua ketemu di sono, Le. Di mana? Ono di jembatan Kamal. Nggak tahu lagi ngupasin kerang tahu. Dia mah nggak deko. Gua tepok. Oh, perasaan gua tadi ngantongin duit bisa beli bensin. Wah. Oh, ada saudara. Oh, dia Gaper. Iya, saya baru nyampe. Bawa apa kemari? Enggak bawa apa-apa, cuma bawa. Orang mau bawa mangga. Bawa kayak ini dander rebus kayak ini. Abang doyan mangga. Bawa sekintal maya. Sampai bang saya. Bar. Gua lagi ngajarin anak-anak. Oh, lagi ngajarin ngaji. Iya. Dia baru di sekolah PAUD. Kayaknya PAUD bajunya pada sengkel. Udah kelewat umurnya baru di PAUD. Lihat kebunku. Iya. Ku jual semua. Sekolah PAUD. Aduh, gara-gara sekolah PAUD kebun dijual semua. Lihat. sembarang tiru. Kalau penyanyi kita mah yang udah jadi raja dangdut. Iya, ngelihat orang nebang pisang aja direkam. Rem tangan, rem tangan. Ada juga rintangan. Oh, kata gua rem tangan. Oh, jadi rintangan. Kata gua rem tangan. Jangan ditebang, itu pisang orang. Jangan ditebang, itu pisang orang. Pengen di penjara, pengen di penjara. Ah, Ben. Ya saya bang. Lu sekarang gua percayakan. Berapa gudang yang ada di sini? Iya, banyak gudang. Nah, barangkali gua sekarang baru pulang dari sana. Dari Serang gua pulang kemari. Iya, iya. Gua mau istirahat dulu, lu jaga kalau ada tamu. Oh iya, iya udah bang. Ah, iya, Masuk, masuk. Ubul-ubul lele. Sia sira kon mrene. Kenapa? Saiki barengan bae ya karo sira. Ya wis, saiki pokoknya gua manjing. Ning jaba urusan kita. Ah, iya. Gati. Gati gua ngundi ini ngomong apa ini? Tegar kunil gitu. Lihat kebun. Masih ingat ke kebun aja. Ya saya. Sebenarnya gua kasihan sama lo, Le. Ah, Termasuk abang gua Bang Kila. terima Tadi kasih dia banyak. di dalam bisik-bisik gua. Ah, Per, ya. si bule di sini bukannya dianggap bujang lagi. Udah dianggap saudara. Bukan, Oh, dianggap ponakan. pembantu. Sama aja. Omong punya omong, Ya. kuping gua nggak biasa-biasanya ngegeter ada apa ini? Terus? Iya. Barangkali Indomie goblon habis, Hmm. gua mau makan dulu. Iya. Kalau ada tamu yang nggak dikenal, nggak diundang, kasih tahu. Siap. Tahu nggak ada adanya tempe. Gua mau kemana nih jalanan? Atuh terserah terbangnya ke sana. Kasih tahu cepetan. Tenang. Kalau ada tamu, Ntar saya telepon. kalau ditelepon kagak berdering, awas. Itu namanya Horas bangga punya beras ngejual gabang. Ini gua kemana jalannya? Jauh amat. Keder juga. Tok, gua mau masak air. Takut ada tamu, ada minta kopi, gua sediain ya. Gitu. Ada enggak ada orang ini? Tapi mobilnya mah ada, Bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sial anjing. Hus, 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 hus. Meow. Satu anjing babunya ya kucing. Assalamualaikum. Wah, ada Bang orangnya. Lihat kebunku, ku jual semua. Habis sudah. Ini Bang salah deh. Yang bunyi anjing yang keluar monyet gitu. Salah ngecap gua. Hai Bung, Hai juga. Lama ketawanya sampai pagi nggak beres-beres. Gua numpang tanya, Boleh, apa benar ini rumahnya Bapak Kila? betul. Nggak salah. Nggak Pak. Sebagai apa Bung? Pembantu. Bujang. Bujang. Pantas jelek. Gua kalau ganteng jadi bintang film, tapi nggak film si buta dari gua hantu enggak. Nangkring doang gua ngomong enggak. Botak siapa apa juga lah. Kira-kira ada orangnya? Oh, gua saya. Betul. Ada. Sampaikan salamku. Katakan padanya. Enggak mau. Aku juga nggak mau. Rusak. Bahwa kawannya sampai kasih tahu Bapak siapa namanya? Macet. Oh, Macep. Namanya Macep. Ini begini Macep. Ceplek. Aku lanjutin. Ono siapa ono? Awan. Siapa namanya? Waduh, ada yang penyanyi itu. Aduh. Wah, iya. Pulang Arjun. Ada lagi? Ada Mana lagi? ketua gua. Bang Gojali. Saya Bang Limbat. Saudaranya Limbat. Mati gua ditelan. Waduh, makannya jengkol kenapa kesannya bau pete? Kalau makannya orang. Oh, ini Pak Gojali. Bentar. Gila, jangankan gua, Pak Gojali juga sawan. Orang belum ngomong udah digetak. Jenis ya tikeneke. Udah ngomong botak lah. Nah, saya Pak, saya namanya Bule. Bul. Le, ya diketeng. Ini Pak Goj. Ya, Ya. Semburannya kenceng. Bule. Iya saya Pak. Gua mau tanya sama lu. Boleh Pak. Ada Bang Ilap. Oh kebetulan Pak Kirap lagi istirahat Pak. Panggil. Oh, Bapak mau ketemu? Gua mau ketemu. Tungguin di sini. Atuh iya lah nunggu belum beres siapa yang mau bayar. Saya bilang ke depan. Nggak takut apa yang di pinggang gua. Apa nak? Deh, orang golok tuh kenapa bedug? Lah, gua salah bawa itu. Bukannya bawa golok, bawa beginian ngapain lu, TA? Woi tukang Dia kenang, kagak takut. woi tukang kenang nyariin. Saya bilangin, tungguin. Bener kagak ini orang? Udah lu panggil? Ada Pak Kilap? Mana belum ada? Belum ada. Belum. Emang belum gue bilangin. Ini monyet kali itu anak. Belum ada. Iya belum ada. Belum. Tahu kemana kali beli bakso kali. Iya, gue salah masuk. Waduh, sama cewek mah. Salah buku. Gua kalau ngelihat dia ngap. Kalau ngeliat dia, Kalau ngelihat dia seger gua. kalau ngeliat dia mah sama kali. I want to kiss. Why no smoking? Don't forget. No smoking. Tonya. No smoking. Itu dilarang No merokok. smoking emang gak ada sebatang-batang acan. No smoking. How are you? Wah dia mah kencang juga giginya ngempos. Dia. Bule. Ada orangnya. Oh. Tadi juga kaki gua melentung. No smoking. Kenapa gua buang rokok lu yang sibuk? Atau tetap kaki gua yang kesurut. Dia mau pakai sarung kaki, pegang no smoking. No, I go to get smoking, no. What's Ini pada gila semua. Ya buang. Bule. Oh, ini bininya Bang Kilap. Saya. Oh, saya kok. Wah, Oh, kawannya suami saya. Anak saya. Iya. Dua-duanya. Ini Lola, ini Dede. Ini Lola. Hei, Jun, itu abang. Jun, abang Jun. Hei, waduh kuatan, cecek kuatan cecek ya. Ya enak cecek kuatan manggul komodo. Woi, pada ceking lah gua enak nih. Lo kenapa abang pakai Pingsan bang. Ya ilah, baru ngelihat perempuan pakai baju pada Kaget soek. ya? Ngeunah euy. Oh, emang itu bangun itu. Aduh, begede begitu. Bu, saya baru sampai bu. Aman melulu orang ada. Tadi udah salaman sekarang Bu. Waduh, anak Main di Bang Kilap. pasar, main di pasar lele pajak pada kedar. Udah salaman lagi. Hei. Diam. Bang, ada tamu, Bang. Ah, ada apa tidak Bang Kilap? Ada. Iya, baru pulang doang. Oh. Kartu keluarga ini kakak gua mati. Terus ya kakak gua mati, siapa yang bisa ngidupin? Besok datang ke saya hidupin. Saya bakar semuanya. Kartu keluarga torek. Anak apa sih, Ra? Gua anak tamu. Anak wo. Ya, wongnya ireng-ireng pada kayak petak. Waalaikumsalam. Ambu. Gua sayang nih memecat dia. Iya, keinget-ingetan aja kalau tidur kebayang sama mukanya yang kering. Bang Ilok. Oh iya. Oh, Gojali. Gojali ya? Ah, betul, Bang. Sama siapa? Anak-anak. Oh, Arjun. Lu masih ngebeca? Kata gua lu ngebeca di tiang bendera. Anak-anak lu ngutang kopi ki. Oh, dah. Kopi. No, kalau nggak dikasih ntar bilangin bapak. Tuh. Warungnya kudu pakai. Jagoan gua kalau lagi nggak ada duit lo. Oh, ini lo kira-kira ada gambar apa? Oh, gambar hidup, Bang. Oh. Ah, ini begini, Bang. Ada apa kok jadi? Kedatangan saya berserta kawan-kawan. Iya. Ada maksud tujuan sama apa? Oh, bagus, namanya tukar pendapat. Betul. Nah, udah pada punya bini lo. Wah, Arjun punya bini lo. Eplek. Oh iya, udah. Yang bininya swing mana? Ya. Pernah lebaran diajak ke gua. Ini temen gua dulu. Jadi lebaran datang ke rumah gua. Yo. Bininya diajak gua ke rumah gua. Ya. Orangnya pakai masker, rupanya bibirnya terbelah. Ilok, kapan bini saya bibirnya terbelah? Iya. Jadi lu ada maksud kali ya? Oh, betul, Bang. Saya beserta kawan-kawan. Selama ini hidup nganggur. Kerja di bangunan nggak mungkin. Oh. Karena kita jawara. Oh. Lalu, ini adem nih pembicaraan. Enak. Maklum mikul nggak bisa. Ah, ini begini. Datangnya saya ke rumah abang. Ya. Saya mau minta pekerjaan sama abang. Oh, jadi minta pekerjaan. Iya. Gua berhubung di rumah gua sendiri, gua buka baju, maaf ya gerak gua. Ya. Le. Gua ambil air, gua sangkutin baju gua ya. Iya, Bang. Iya, Bang. Sangkutin, Bang. Gua di rumah. Kastop itu. Jadi lu meminta pekerjaan? Betul, Bang. Kira-kira lu sanggup di Priuk itu banyak sekali pendatang. Oh. Yang dari Sulawesi, dari Kalimantan, dari Serang. Yang dari mana tetap tumpah di Tanjung Priuk. Di Tanjung Priuk. Setiap saya cinta, nah, bekerja di arah Tanjung Priuk. Maaf dulu. Oh. Aduh, cek aing teh kastop eta. Ada kamu orang bicara. Jadi dalam artian, kalau berani pegang gudang, lu harus berani pegang puntung, berani pegang baranya. Udah pasti, Pak. Kuat badan lu. Tuh. Siap anak buah saya udah siap. Menurut pendapat gua lihat lu masih tepok. Oh, maksud abang? Nggak boleh lu pegang gudang. Ini gua udah kuasain berdua sama adik gua. Oh. Gua lihat lu masih tepok, masih suka main jablay. Nggak mungkin lu bisa jaga gudang. Bang Gila. Iya. Saya mohon dengan hormat satu kali lagi buat dari abang. Oh iya. Demi kawan-kawan. Saya mohon kasih pekerjaan buat kawan saya. Biar saya nggak usah. Yang penting keple antara Arjun bekerja sama abang di daerah Tanjung Priuk. Oh, jangan pun lagi yang nama pekerjaan. Satu gudang manggul aja lu nggak bakal gua kasih, apalagi jadi keamanan. Ya, gua udah keras di daerah Priuk. Bang. Celincing sampai gudang minyak gua yang punya kuasa. Saya paham Mas Le. Datangnya saya kemari karena saya kenal persis sama Bang Kilap. Iya betul. Orangnya bijaksana. Boleh dibilang Bang Kilap kawan saya. Iya. Kalau saya sampai anak buah saya nggak bekerja di daerah Tanjung Priuk. Iya. Percuma saya punya kawan. Lu terlambat sebetulnya datang orang tiga. Maksudnya Bang? Sebelum adik gua pegang, mestinya lu datang kemari. Bang Kilap. Berarti Bang Kilap udah. Lain anak gua ono. Tega nih. Bang Kalau memang lu juga memaksain. Bang Gojali. Bang, ini mah hampura, Bang. Ya. Makanya saya datang Bang Gojali nyerahin ke abang nih saya supaya kerja, Bang. Iya. Saya udah capek hidup ngereman, Bang, di Tanjung Priuk. Abang tetap menambah Bang Gojali. Lu cari dong di tempat lain. Lu kan orang gagah. Lu kan orang bisa. Ini kan kerjaan gua. Bang, kalau saya cari di tempat lain nggak mudah saya dikasih kedudukan kerja kalau bukan sama abang menyambung dengan Bang Gojali. Mohon dah, Bang. Saya minta 2 gudang kayak berapa kayak berdua sama si Arjun. Oh, nggak bisa. Saya capek, Bang, ngereman hidup, Bang. Gaper, mari. Kenapa abang bisa diserai ke adek abang saya, Bang? Waktu perang sama orang saya yang turut. Gua tahu, memang boleh lu, tapi lu lupa daratan. Boleh duit bukan dipakai usaha, dipakai main download sama lu. Ay. Bila mau gua mau pakai lu di gudang. Waduh, abang bikin nyelekit aja. Ini siapa? Ini temen gua, ini adik gua. Adek abang? Anak IP. Tega Bang Kilap bener. Kalau ada apa-apa lu gedik bumi 3 kali. Jangan nafas ya. Ayo sobat, gua tanya lo, bener adanya Bang Kilap? Betul. Siapa nama lo? Pengen kenal? Yang udah dibilang Bang Kilap si Gaper anak IP waktu kecilnya dagang tempe. Kedengeran gua lu di belakang lu bicara umpla-ample bakal gua cacat satu persatu seperti sate. Ini mentang-mentang ludah tidak bertulang. Hai, Mat Gaper. Ya. Adik daripada Bang Kilap, lu sewenang-wenang bicara di depan gua. Lu enak kedudukan gua sama pengen makan anak istri gua. Hah? Apa salahnya? Lu nasehatin abang lu, bagi gua gudang, gua gudang. Hah? Apa salahnya gua supaya kerja gua hidup gak bosen, ngereman per. Lu tolong sampaikan. Kalau lu ngotot sama aja lu takut sama Bang Kilap. Gua pengen kerja, gua pengen minta gudang. Nah, lu tengah malam datang ke tempat abang gua mau minta kerjaan. Bener. Apalagi nggak ada kerjaan selain lu mau datang ke rumah saudara. Kalau gua ada kerjaan nggak mungkin gua datang malam-malam ke tempat abang lu. Hah? Sengaja gua datang malam, gua pengen bicara. Lagian juga udah terlambat kalau memang lu minta kuasa di bagian Tanjung Priok. Tujuan lu? Jangan gegabah, tulang lu masih muda. Batang lu masih muda. Bukan begitu, Le. Per. Awak gua kecil bukan boleh ngerautin. Hah? Iya. Yang gede bukan boleh nambahin. Gua udah siap, gua udah ukur kemampuan gua. Tolong sampaikan sekali lagi kepada Bang Kilap. 2 gudang atau 3 gudang lo kasih ke gua. Macet. Gua nggak berani sampein ke arah bang gua. Sebab Bang Kilap juga ini gua yang turun tangan diserahin sama gua. Iya udah jelas. Pantes loh dipakai sama abang lu Bang Kilap untuk mempertahankan gudang. Lu tarik napas lu biar panjang. Kalau gua lembek punya tenaga, nggak mungkin Bang Kilap nyerahin Tanjung Priok sama gua. Lu boleh jatuhin kawan gua. Kawan gua boleh lari. Ya. Tapi gua sama Cepleng nggak mudah lari begitu aja. Lu sekali lagi. Iya. Gua katakan lu kasih nggak kuda. Gua minta 3 kuda. Hei, udah gua bilang, gampang gambir tembakau Cina. Hah? Lu minta kudang berapa bekerja nih bakal tangan dampal gua. Kemana dia larinya? Sampai nggak kejar mobil? Bang, jangan berantem, Bang. Gua mikirin lo, mana dia, mana anak gua. Hah? Udah jauh bang, sampai ke jalan sahabat bang. Buset. Jauh. Jalan sahabat. Iya. Ya sono tempat lu ngebakar jagung. Iya, boleh baca sampai. Itu orang baik, Bang. Assalamualaikum, Bang. Orang baik, Mak. Kirain gua musuh mati sama gua. Lu mah enak ya. Waalaikumsalam, Ji. Lu tahu Mak Dani baru pulang, Nak. Lu tadi gua bertiga ngadu, lu pura-pura begini. Anak saya ini, Mak. Hah? Ih, ponakan Tahu gua. assalamualaikum orang Ih, pukul. Mang, ini saya, Mang. Kirain tadi musuh mati sama gua. Si Mardani, Mang. Musuh. Mamang kedatangan musuh. Tadi. Udah ada. Pergi. Waduh, saya telat kalau begitu. Iya. Sampai kali udah ke Prancis, gua susulin. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah, tong bapak lu punya batu gencet menang. Bapak punya batu gencet? Iya, punya. Emang dari dulu, Bu? Oh, pada lari tuh teman-temannya bertiga. Oh, cepat ribut. Bang, anak Pak. kita, Bang. Saya pulang, Pak. Kenapa lu nggak ngabarin, Pak Dani? Justru itu, Pak. Saya juga rasa tidak enak, Pak, dalam perjalanan. Lu pulang dari pesantren, lu bilang sama guru lu. Saya bilang, Pak. Oh. Saya izin sama guru saya, Pak, ingin kembali pulang. Betul tau. Iya, Pak. Bapak ini ngimpi hujan besar, angin besar datang dari sebelah utara. Jali-jali jalan Maksudnya, kaki. Pak? Jali-jali jalan kaki. Jali-jali jalan kaki, Pak. Bapak baru saja kejatuhan musibah. Kalau memang nasib bapak jelek nih, adek lu menjadi korban. Iya. Untung saja Bapak tidak terjadi apa-apa, Pak. Mardani. Iya, Pak. Berapa banyak ilmu yang lu dapat di pesantren? Pak. Alhamdulillah, Pak. Yang namanya saya selama di pesantren, banyak kata-kata dari guru saya, Pak, ya. Ilmu yang bermanfaat buat saya, Pak. Bagus. Iya, Pak. Ini hari. Iya, Pak. Lu cari takut di gudang gua diacak-acak di bagian Priuk blok 1 sampai blok 9. Baik, Pak. Yang namanya perintah dari orang tua akan saya laksanakan, Pak. Tapi Iya. saya tidak sendiri, Pak. Diantar sama si ubul-ubul lele. Oh. Mang. Ubul-ubul lele. Anakku ini antarkan sampai kemana? Maunya kemana dia, Pak? Dia memeriksa dari gudang 1 sampai gudang 9. Oh, saya pergi ke Tanjung Priok. Iya, ini Iya. anakku. Pak, meskipun saya baru sampai, tapi saya minta izin sama Bapak. Boleh, boleh. Atas perintah Bapak akan saya laksanakan, Oh, Pak. Ini anakku. Anakku, si ande-ande lumu. Pak, udah, Pak. Jangan terusin, Pak. Tolak, ketawa, Pak. Oh, iya. Dia nggak tahu, nggak ngerti bahasa Jawa. Anakku. Iya, Pak. Berangkatlah kau sekarang, takut gudang Bapak diacak-acak. Izinkan saya untuk berangkat ini hari juga, Ini Pak. hari lu ajak si Dede. Dede? Dede ajak. Kenapa? Oh, gua takut emaknya kambuh ini, anak. Bu, Kemarin udah stadium saya empat. pamit, Bu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Dulu Bapak doain ya, Tong. Mari, mari, mari. Diam, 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 diam. Mardani, lu adalah generasi dari Bapak. Lu berangkat, Bapak kasih doa. Buah kecapi, buah kedongdong. Kopi dong. Ngomong aja minta kopi, sekarang buah kecapi, buah kedongdong. Dari tadi gua dijampein mulu kayak dukun. Muka gua cebrik dah. Bismillahirrahmanirrahim. Buah kecapi, buah kedongdong. Nggak usah lu dengerin aja, simpen di dalam hati. Simpen di dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cecak putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Oh, itu jampe ke jagoan. Oh, ngepiu. Oh, ngepiu. Jampe ke jagoan itu, Pak? Bukan, bukan, bukan itu mah buat, bukan kejagoan. Habis? Buat bikin tape. Ini. Orang di Tanjung Priuk gawat bikin tape. Mertua gua orang jembatan tape. Loh, kejagain gudang jualan tape. Berangkat ya anakku. Ya, cuman kalau ada yang manggil selama 7 langkah jangan nengok. Jangan nengok. Nanti kejeblos ya, Tong. Kalau jalan jangan ke pinggir ya, Tong. Iya. Ke tengah banyak mobil tanah. Iya. Tak putih, gula madu, kebo bupe. Iya. Ah, lu iring dari jauhan. Ya. Yang namanya dia kan pulang dari pesantren. Betul. Kan dia emang nggak tahu menau urusan bapaknya sama kawan. Iya. Gua takut selempangnya dia dikeroyok sama jago-jago tadi. Ah. Perlu dikawal sama Encing. Oh, jadi Encing ngintilin saya. Bukan ngintilin, jangan pakein jadi ngintil. Ya. Tapi jangan terlalu dekat. Kalau terlalu dekat seolah Ya, ya. lu tahu bahwa ini dia sebagai pancing. Ah, ntar kalau misalkan lu jalan ke pasar, ntar gua tepuk dari belakang. Nah. Ya gua kagak ngintilin dah, kagak. Iya, cecak putih minta madu. Jangan sampai. Kebo bule gupak di sawah. Itu doa bikin tape, toh. Orang mau tak mau berangkat ke gudang bikin tape. Ya silakan jalan. Wah, Sekali lagi saya mau. Ada apa, Kakang? Ada apa, Kakang? Ini begini, Kang Prabu. Waduh. Aduh, Wak. Wah. Namanya juga ini kan anak Wak. Iya. Saya juga ponakan. Betul. Bukan betul menjeru. Iya. Saya minta digampein, Wak. Oh, Saya iya, juga iya, mau iya, ikut iya. ke sono. Saya nggak mau cetak putih minta madu. Enggak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kui, kui, kuang, kuang. Aduh, capek. Hilang kue, kue, kuang, kuang. 2024 itu. Bismillahirrahmanirrahim. Kui kuang kuang. Ada pane dilempar. Aki-aki lagi ngelewang. Nenek-nenek digamparin. Ini ada juga kini-kini kuang-kuang. Keteruban kayu api. Nah. Nenek-nenek nggak bisa bangun ketinggian aki-aki. Kata Mas Ejen deui, Pak. Tunggu nah eta. Ya silakan. Hati-hatilah. Uga. Iya. Ya udah Bang, saya berangkat dulu Bang. Antarlah dia. Ya. Anakku sudah pada dewasa semua. Nah, belajar di rumah malo. Kita masak di rumah yang enak. Sebab ini anak lagi menjaga gudang dari 1 sampai 9. Ayo kita masuk. Jadi janda 30 tahun nggak ada pula. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Tua-tua jadi janda. Enakan jadi janda lah. Gue yang laki meribet, asal menonton netek dulu. Bukan janda. Punya laki gua saya ceraiin semua. Punya laki ini gak boleh perek kita. Tiap malam dipakai terus. Nunggu modal sama Juki gua. Apa dodol lu ngeliatin gua? Sorry. Pemenang janda. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Sudah perempuan abang. Perempuan? Perempuan gua Dodo. Perempuan ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua bubisan gua. Sembarangan aja. Emang siapa ini? Mas Aman, Do. Atau perempuan berarti? Ada perempuan. No, perempuan mah banyak no yang nonton perempuan. Dadanya nonjol. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh, yang langsung pengen ete gua turun hok di bawah do di sini nih. Oh, diturunin. Iya. Ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Ini di hati. Lebihnya panjang amat. Lu punya bego punya potong. Nanti yang motong. Aku mati lu yang motong mah. Ini sebenarnya siapa sih? Mas Aman lu gua. Mas Aman? Iya. Ma. Ah. Iya. Itu mata madam 4 itu. Mana mata? Itu. Itu bukan mata. Apa? Lato-lato. Ma ini, saya mau jadi geli. Ini kenapa lu? Ini gua lu. Mulut mak kuncup. Lu gak bawa ayam. Ya enggak dong gua. Tuh, waduh benar. Dasar janda mau banyak temennya. Pada kaki kanan semua. Lu gua burung bango. Bapak hajat, Bapak Dina, gua minta beri gonceng. Bapak Dina. Siapa? Bapak Dina, Pak Hajat, beri gonceng gua. Dina naon? Nah, yang hajat Bapak Dina, gua beri gonceng. Yang hajat. Iya, yang hajat. Iya. Bapak Dina. Iya. Emang bapaknya si Dina? Iya. Yang hajat, udah, udah, udah. Siapa? Siapa yang hajat? Bapak Dina. Tuh. Berarti bapaknya si Dina, berarti si Dina anaknya. Bapaknya siapa? Hah? Waduh. Hah? Apa dia bilang? Kembaliin. Buat tahu. Bayar kopi itu lihat di giginya banyak yang nyangkut itu. Oh iya kali giginya pada nyangkut. Terima kasih Bang Dolil. Bang Dolil. Iya Bang Dolil, itu Bang Dolin. Dolin. Iya Dolin. Dolin. Makan dodol masuk ke dalam. Dolin. Oh. Dari mana? Dari mana? Ketua apa? PLKB. Emang gua bunting. Gua punya anak. Siapa punya anak? Laki gua yang pertama umur 70 gua ceraiin. Siapa yang punya anak? Gua. Emak. Iya. Beranaknya dari mana? Dari mana? Ini. Dari situ. Ini. Kan dari jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua mau nenek. Anaknya gede, motor apa namanya? Nmax. Iya, gua mah nggak bisa Max juga ya. Punya anak 3 dong. Punya anak 3? Iya. Bapaknya? 6. Ye, jablay kali ini. Yang pertama gua cerai dong. Kerjaannya loyo. Umur berapa? Umur 70. Emang kerjaannya loyo gimana? Oh. Gua cerai kawin lagi dulu, umur 40. Umur 40. Ini kerjaannya kenceng banget. Itu yang umur 70 tuh. 40, ini yang 70 mah. Yang umur 40. Ini 40 nih. Tuh, yang tua tuh. Enggak. Ini yang tua mah Dodo, dia kan nih matamu, dia. Iya, iya. Tuh, yang umur 40. Nih 40. Waduh, yang tua begitu ya? Udah, Mas. Iya. Nikah malam Jumat. Nikah? Gua nikah. Yang umur 40 tuh? Iya. Yang masih muda? Masih muda. Waduh. Malam pertama dah. Malam pertama. Iya, iya. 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 Waduh, dangkrang. Itu, Dok. Iya. Pas kerja, Dok. Pantat gua keluar asap, Dok. Oh, iya. Kan lupus itu asap. Tuh. Iya. Kacak sih ngasih 2.000. Waduh. Abang ngasih ya dari kemarin di sini kemarin gua. Bagaimana ngasihnya? Malu-malu kucing ngasihnya mah. Yang merahan masih sono. Oh. Makasih ya. Alhamdulillah. Minta kembalian lagi nih. Bincang, bincang. Mirip, Mak, mirip. Memang kita anak kecil. Tambah kayak tukang beca aja itu. Bukan dia mah aneh. Betis mah kayak betis tukang beca sih. No, orang gede amat ini. Iqbal, asin amat enggak ada. Iqbal, di asin dodol. Enak ya. Gede, kata gue mesin motor kan di dalam nih. Terima kasih. Pada sehat, panjang umur, banyak rezeki. Ngempos amat. Oh iya lupa. Oh, bilang aja duitnya. Lah, 20.000 rapi. Tuh, Pak Budi. Tuh. Nih, tuh, 20. Ya, 20. Itu anak itu. Anak. Oh, bukan. Siapa? Si Rintik. Ini punya anak berapa? 3. Anaknya siapa-siapa? Yang pertama si Desi, penyanyi dangdut. Desi? Udah cakep, Dok. Perempuan? Perempuan. Waduh. Penyanyi organ. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya keong racun. Kebanyakan saweran. Gue yakin, nih, Iqbal, nggak ada. Waktu nempel semua ke mulut gua garam. Waduh. Budi dan Tape. Terima kasih, Pak Asis. Supaya sehat. Jangan pada pengen ini mah makanan gua. Yang pertama si Desi. Iya, jatuh itu. Yang pertama Siapa? si Desi. Pertama. Yang kedua si Rintik. Rintik. Stres, Dok. Laki perempuan? Perempuan diajak kondangan dong makan kue, Dok. Makannya apa? Mungkin aqua. Ai. Oh, dua anak. Belum pulang, Dok. Iya. Yang ketiga? Dia di belanja. Yang ketiga? Yang ketiga si Siri. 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 Hah? Pulang dong anak gua. Siapa? Si Rintik. Emang mau ngapain? Ya pulang. Orang di belanja. Lagi beli sesobok. Iya. Buat apa? TV. TV. Sekarang Buat pakai sesobok. sesobok? Iya. Bukan itu. Itu siapa dong? Tombong. Udah pulang ke belum ya? Mau ngapain? Ini ya kentut. Ini mau ngapain? Mana sini? Mau ngobrol. Dame. Iya. Emang dia kemana? Itu tadi belanja. Orang belanja sih dipanggil-panggil. Iya penting dong, anak namanya. Oh juga. Beda panggilan yang dulu panggilan. Oh, belum. Wih, ini jauh amat. Wih. Udah, babi rawa lele keluar. Iya. Mau pakai koyak, kodak, kodak. Ih, babi enggak ada. Babinya kojon nih. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Ma. Ma di mana? Ma gua kemana ya? Siapa ya? Becanya mah ada itu. Sembarangan. Ma. Siapa? Ma. Siapa? Kita. Kita siapa? Nah itu emak. kenal kita si Rintik, Bang. Mama udah tua, mata mama udah rabun. Saya kenal. Iya. Emang ini siapa? Anak emak. Oh, si Rontok. Oh iya, emak lupa si Rintik. Kita habis dari pasar jalan-jalan. Mak. Jalan-jalan. Aduh, di pasar rame. Ih, yang sepi mah kuburan, Neng. Mak, kita habis belanja di sini rame, Mak. Banyak belanja apa? Banyak tukang makanan, banyak sayuran. Ih, orang emak udah beli sayuran. Mak belanja juga. Belanja tadi emak beli sayuran. Emak beli cesim, beli bayam, kangkung. Tapi nggak beli ol. Ol. Mulut emak kuncup amat. Kata Bapak Hajatik itu emak lu ya, kok kakinya kanan semua? Ya, emang gua belum betet gua. Ini ngomong-ngomong turunin berat. Masa orang kentut begitu? Kentut apaan itu, Mak? Kayak mobil kepada. Emang kalau kentut udah tua begitu? Iya, nih. Kalau kentut kita suaranya bagaimana? Brok, brok. Kalau masuk ke air? Kalau emak kalau masuk ke air, masuk ke air. Malu, Mak. Di sini maknya kontol kuda. Ada Pak Babinsa, Pak Bimas. Malu, Mak. Tuh udah saya nenek-nenek kebelaknya tuh, udah mati kagak mau. Udah gedek. Mana nenek-nenek, ya bener kontol kuda. Dibilang ada Pak Babinsa, Pak Bimas. Emang kuda ada apanya? Malu, Mak, sama orang sini udah kenal semua. Saya malu. Dari kuda. Dari belakang, Mak. Ah, semuanya mulai-mulainya aja orang di bener-bener. Aduh, gua menanya. Mati kagak mau, sial. Emang orang tua mah nanyain anak dari mana? Dari mana? Emang dari mana? Dari kuda. Dari kuda. Jangan suka mama lagi keluar, jangan suka dicari-cariin. Jangan dicari-cari. Jangan dicariin kemana-mana. Jangan cariin kemana-mana. Di pangkalan beca aja, mama lagi nongkrong. Emang bang, kayak laki saya, gara-gara ngebeca laki saya mati sekali. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Emang mana laki saya? Lah laki saya mau mati. Mama saya. Emang siapa? Kan emaknya ini. Oh iya. Wah, bapak bonceng pulang ya. Mak, nggak bakal dibonceng kalau pulang. Ini pasar, man, ntar dikiloin dia. Kan mama saya. Pegang biar kenceng. Pegang. Betot, betot. Kontol gua. Ceceng berebet-berebet apa sih, Mak? Aduh, palanya pisan enggak ada. Kok kayaknya dipegang lembek ya? Jangan bangun, kalau. Saya ini kabelnya punya 6 biji berebet-berebet. Palanya pisan enggak ada. Gua keluar mata sih, dermes begitu, belintir. Nyobok tuh, menyetrum. Cium, cium, cium. Toge mulut. Oh, toge. Toge gua main lenong begini. Ini gua ini siapa yang nyerang? Laki gua udah mati. Tabok. Enteng amat. Emang makannya apa, Mak? Wah, kerupuk. Yang ada kuatan dilinting. Aduh, bener dah, Mak. Aku mesti gua ambil mundur ke atas. Pantesan sih tadi saya nanya-nanya lenong di sini. Banyak yang ngomong di jalan, ntar mau nonton lenong ah. Ada lawaknya yang kepalanya kecil, badannya gede. Terus? Iya, kayak buah salak. Kalau dia kayak buah salak. Kayak ini binatang cocodot. Kepalanya kecil, badan gede cocodot. Alah, kontol. Si Desi panggil si Desi, Pak. Udah ngepel belum? Si Desi. Kualat, kualat tuh, kualat. Weh, odeh, ya. Aduh, panas amat hati. Aduh. Makanya jangan lama-lama. Udah ngobel, Mak. Udah ngobel. Wah, nggak dengar besinya. Apa panjang amat? Nggak ada besinya. Halo. Halo. Desi ya? Siapa ini? Ini emaknya. Mau nyari siapa? Si Desi. Bukan. Ini apa? Ini saya Bang Tamat tukang urut. Ma, mau Ma, kita udah lama nggak diurut-urut, Ma. Wah, sakit. Halo? Ada apa ini? Saya emaknya Mas Aman. Tuh orang Jawa ini, Ma. Tukang urutnya orang Jawa. Ini siapa ya? Saya yang punya becak. Tuh. Mau nagih utang kali, Mak. Gua belum setoran. Oh. Dia Mama, mah. beli becak, beli Ya, dulu apa aja. Dia mah ini apa? Buntutnya 29. Oh. 29 apa, Mak? Muak. Halo? Iya, halo. Tuh, nyambung, nyambung. Desi? Ya. Di mana, Nong? Di Malaysia. Duh. Dok, di Malaysia. Jauh amat sih, Desi. Pulang, Nong. Pulang. Tunggu ya, Mak. Udah nyampe di mana? Itu di Dadap. Ini pertama udah nyampe di Dadap. Pulang, Nong. Dekat mana sekarang nih? Hah? Di mana sekarang? Ini di sini. Ya di mana? Di Lorolele. Pulang, Nong. Ma doyan. Doyan. Ikan kiper tainya. Bawa sih buat emak, emak mah doyan. Weh, kiper main bola kalau. Ayo, Mak, kita tungguin yuk. Buat Bapak Abah cepat. Satu pakaian si Rosin dipakai semua. Ngongkong itu. Mulut gua kayak pelbak lebar. Makasih nih. Masih 2.000 kan gua dibetot. Jember amat anak gua ya. Oke nanya, mampus lah. Pajak bayarin kayak gocap nih lo. Tete adanya orang di sini, di sini. Komandan penting bayarin kayak 50 lah. Jangan digonceng, seret aja udah. Taruh di pos. Nggak ada. Ada apa, Nyai? Dari mana, Nung? Udah geli, mampus lah. Emang gua tukang lepet dipanggil Nung. Janda rok ngejepit melulu lagi. Aduh. Atau pakai roknya juga ini mah kekodok mah. Ada sial dipakai rok bangun. La ilaha illallah, kamu ngedengerin nenek-nenek. Mari banyak megang. Jangan. Orang udah tua mah jangan megang duit. Kenapa? Ih, matinya muda-muda. Waduh, jalanannya mah anjing. Nenek-nenek geblok. Lejing, lejing. Oh, pakai rumah anjing. Karena lejing katanya anjing. Mah, anak teman mah. Oh itu, anak si Majid. Si Majid. Iya bener, kayak bapaknya gue lupa namanya. Bapaknya mati, mah teh mati mah. Ih, gue jawab lu. Mari kita megang. Jangan. Mesti lelaga di tete juga. Pahit malam ini belum gua. Ngeliat gua ke anak. Iya, apalagi gua kalau lu. Sial lu. Ini lagi bininya kelabak-kelabak mulu. Cucu kasih cucu. Terus aja di belakang nemin, gua belum dapet saweran nemin di belakang. Ah, Desi anak gua, no. Oga maaf. Kenapa? Oga, saya kemarin di pagar kawat. Diapain? Begitu buka celana, celananya kokolor setengah mati. Gua buka celana kokolor. Apa yang ngaca sih? Nggak keterbuka-terbuka kokolor. Nggak enak, kok apa yang gua makan. Jangan lagi ini berupa makanan batu, gua telan. Jadah kue apa kali alot. Jadah. Jangan lagi ini berupa makanan batu, makan. Mak, sekarang saya jadi simpenan, Mak. Hah? Jadi simpenan Pak Hajat, Mak. Besok saya mau dikontrakin, Mak. La ilaha illallah. Tenggorokan udah kecil loh. Ini kalau bukan rumah saya, saya kagak datang ya. Ada mana motor mati. Udah ditanyakan mati. Itu mau keloncok deh. Tanjakan tinggi di Rebokor itu. Gua embat meletus. Ketinggalan yang Gua ngebel ke teman ke sini yang manja kagak datang datang. Dari Jaro Napis itu. Orang mana mah Jaro Napis? Lu sial. Ma, ada apa manggil-manggil Neng aja? Iya, apalagi gua ya. Gua bukan mah bener kalau mah kualo. Waduh. Gua kagak ada sopannya mau anak. Lu lagi lahiran gua ke rumah sakit. Besok mah saya ada dangdut di sini, Mak. Waduh. Buduk subuh saya mau udah nyumbang di sini, Mak. Bener-benerin salon. Nah, ketemu nih. Aduh. Aduh. Itu tukang becak apa tukang tape itu? Wih. No lagi ngakur-ngakurin no di dalam. Wadah. Emang kayak Sun Gokong aja. Jadi mana si Dedi? Apa lo? Ketawa lo. Hanya. Terus, kata dia main pemu dipendam ke peti. Ini orang gila nih, orang bener nih. Ditonjok-tonjok mulu kaki gua. Gua mau kalau ditonjok kaki merasa tuh ke tete. Ner, ner. Ma tete kalau diisep berasa mah ya. Masuk ke tete mak. Mak, apa? Saya kemarin ke Tegalangus. Iya. Tete bini mau apa deh? Bini mana lu? Hah? Bini mana? Bini saya bikin sekarang bikin cakep emang ya. Iya. Wah, palanya tanjul amat. Yok-yok jalan. Udah motornya kempes, apa mati, hanya kan gua tinggal gua. Dia tungguin dulu lama. Gua juga nyasar kali gue. Mau apa itu? Pakai. Udah begitu aja. Hah? Udah begitu aja bagus. Bagus. Iya. Mak, rolele udah buat jijet. Begini dia kayak artis. Pantat monyet. Salah itu. Tapi anjing dimakan loh. Tenang ya, enggak ada. Motor lu ntar ya, businya kesek ntar mah kalau pulang. Motor mogok gua bawa. Ya ada. Gua tinggal aja. Mak apanya itu motor mah meletus busi kena. Ntar businya kesek. Nyanyi dong, nyanyi. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Rapi amat. Saya melulusan sanawiyah mah. Sayur asem berasem bakok, pajak asem pengen ngerokok. Mana banyak kagak sebatang-batang aja. Itu nggak baginya bukan ke gua lagi, bukan ke dia. Kalau ke gua masih ada gua bagi sebatang juga. Bener nyanyinya. Anjing. Anjing. Ini bagus gitu. Tadi gue sih anjing dia kok anjing, punya kali lu sama anjing. Sial. La ilaha illallah, nyari duit capek amat. Tilil pahajat. Tilil jalannya begitu. Melepas lagi ya. Tadi sampai di mana, Mak? Pele. Nyanyi nanya ke gua. Tilil ibu hajat. Mati gua ya, Sen. Tilil Pak RT. Tilil Pak RW. Tilil orang rolele. Lu kapan nyanyinya? Kamu nggak nyanyi, saya mau ngegeroin orang doang. Ngegeroin orang nyanyi. Ikut tuh lele. Si hidup udah nyeksa. Oh, mau udah mati mau apa? Lele, maksudnya nyanyi. Ih, bukan anak gua rebus. Katanya anak. Si hidup udah nyeksa, kok mau mati mau potong apa gua? Bapak aja. Bapak Bina tuh. Makasih, Pak. Terima kasih Pak Hajat, Pak Dinas, Pak Sehat, panjang umur, banyak rezeki. Desi cepetan gue megang Desi. Emang kalau merahan cepean mah. Cepean. Kalau cuma biruan kan. Udah jangan. Udah nyampe rumah pahit, nggak ada yang udah bagi lu, percaya lu. Molos kayak pulang jalan kaki udah mah. Mak, teteh ke duit melebes aja. Kayak golek yang wow. Tenang dong. Tenang lo, kendala mau koma lo. Pahit lo. Siapa itu yang lagi nongkrong di pinggir empang? Barang kulihat di bawah sampai panjang. Kemarin gua ke rumahnya nongkrong di empang, saya pakai rendam sih. Mah panjang emang nggak disunat, Mak. Ada lagu, Nyai. Waalaikumsalam. Ya. Lagi duduk. Atau lagi duduk tadi ngapain? Aku bego lagi. Tolong. Hah? Minta lagu. Ambil deh. Atau minta si beli semeter kali jodoh menurut duit bakal pajat mah. Kapan jadi? Kan udah dikasih 300 semeter. Lenong. Oh, ada lagunya dong. Ada Lenong. Bisa. Kali jodoh. Nyanyinya bisa. Bisa dong. Maknya katanya maknya besok jadi tukang pendaringan di sini. Coba saya pengen tahu kalau bisa nyanyinya. Nyanyinya? Iya. Nih dengerin. Iya. Kali jodoh mana? Ai, laju-laju nona perahu laju. Gampangnya. Dang dong ding dang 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 percet. Oh, ada percetnya ya. Ada percetnya tuh. Jadi kalau menyanyi, habis nyanyi gampangnya begitu. Iya. Ya, gampang. Gampang cuma. Jangan ngebrokok. Hei. Ai, keramat apa Pak Hajat Pedina di kali anggi. Dong dang ding dang darang dang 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 percet. Nyanyi. Bapak. Ya udah menyanyi. Ada yang itu di mulut gua. Itu ngajarinnya begitu. Gampang. Oh, gampang. Iya. Coba ajarin. Dang dong ding dang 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 dang. Oh iya. Coba. Coba. Oh, jadi pakai gambang. Pakai gambang. Suling? Suling. Pakai. Rombong pakai. Oh. Satu-satu. Iya. Jadi satu-satu iya. Ngomong nggak mau lu. Orang gagu bisa jadi pisau. Pak, ayo, Pak. Jingo, hey. Obat. Belum, ada. Ai, keramat apa orang boleh kali angkim. 到时冇命。你烦我，哎呀，呢個你我。Yang tokong ah. Sama nyanyi katanya satu-satu. Bukan anak katanya kayak gitu. Ma, nyanyi udah. Katanya satu-satu. Bareng, semua bareng. Oh, bareng. Bilang dong bareng. Bareng. Bareng dong. Yuk. Hai, papan rapat bahagia, saya rapatin. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Itu udah dibarengin nggak mau nyanyi. Pakai duduk di situ. Barang 3 tumpuk malah. Enak. Oh, yang enak, yang berirama. Oh, 75, 75. Tobat. 80, 80. Muara. Kalau Enung bayar 80. Pengen kandangnya hilang gua. Obat, orang jatah. Mati kagak mau sialan. Motor ngapul depan gua. Gua mau bangkis mulu. Jatah. Kebeli mah jangan bawa motor kayak lewer motor. Gua nyasar mau. Wah, apa lo ke kebun-kebun besar lo? Tolong. Lah serok, serok gua. Mau nyanyi sama apa? Iya, sama gua lo tidur. Ai, keramat apa Pak Hajut? Bacotnya lemas, peng. Di kali angke. Enakan nyanyi jadi ngobecam aja. Oh, bu ngobecam apa pada lain. Kalau ngobecam jadi suka nanya saya kenapa? Aku ini lihat yang tentang gua. Aja kali ini kita doain. Kita doain mah dia biar berkah selamat. Iya. Jangan pulang mah besok mah. Ngapain? Pengen lapar sama di mari. Kita mau nonton dangdut. Ai, keramat apa orang orang lele? Di kali angke. Jimat apa Pak Hajat Pak? Iya, saya tak begitu. Ada kali capek lagi mana? Oh, what? Siang malam Pak Hajat, saya kami. Ngurusin duit saya aja. Kalau Pak Hajat lompat, saya yang pengen. Nyanyi deh. Oh, nyuruh anak. Ah, itu penting udah Bapak Hajat. Ah. warung bingung Pak Hajat modalnya. Gitu doang. Iya. Dari mana lu? Yani. Tidur malu lu. Jauh rezeki orang tidur di rumah. Hah? Kasih deh situ. Ya ampun. Oh, panggil abang tolong. Mbok, mbok, mbok. Abang. Gua tahu gua udah kerja di Kapsalon kali. Abang, abang. Hah? Tuh, jangan dipencet-pencet tuh, kalau dipencet tete berasa. Lu pengen ngebully aja. Apa dong? Lu pengen jalan-jalan? Iya, kita ngeliat pemandangan yuk. Oh ya, ke loteng gitu yuk. Iya, iya, lihat pemandangan. Lu mau ke kunci ya? Sana lu. Bapak-bapak petir, terima kasih. Bapak di Maria, Bapak. Karacang, karacang. Kok rame, Mak ya? Dia kayak gangguin aja. Ribet amat pakai baju. Karacang, karacang, karacang. Permisi, Mak. Oh iya. Mak dari mana mau kemana? Mak? Dari rumah mau ngeliat pemandangan. Oh, pemandangan. Ya, Pak Bu. Apa kabar, Bung? Baik, baik. Aduh. Karacang, karacang, karacang. Mak, ini siapa yang dua, Mak? Ini anak saya, anaknya tiga di Oh, rumah. anaknya tiga. Di rumah satu. Perkenalkan, Mak. Boleh, Mak, sama anaknya? Yang mana ini? Nggak apa-apa. Kalau saya sih kepengennya. Gua ditinggalin. Ah, kuncinya kelamaan sih jalannya. Si bule pepene. Mulut kayak mobil tanah. Gak sanggup. Ini kalau diajak ke rumah gua anak orang habis ukurannya. Gak cuma-cuma tong kita ke pasar ini, Lek. Burung gelatik naik mobil sedan. Yang satu cantik, yang ono erong edan. Ih, gak sanggup. Pakaian siapa kan dipakai tuh? Lihat kakinya impun lah toh. Aduh, dia nawain apa itu bule? Aduh, kenapa ya? Lu kalem amat bule. Enggak, ono dia nawain apa? Coba tanya, Lek. Kayak pendekar laut. Karupuk, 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 karupuk. Cuma jualan kerupuk ajak ribut ini. Permisi Bapak. Anak apa sih? Permisi Tan. Hah? Permisi Tan. Tante. Oh, kirain saya setan. Kalau nggak tante, Bunda. Oh, Bunda. Sewot kayak sewot bibirnya mentel. Ki. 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 Aki-aki. Ada apa sih Bang, nanya-nanya aja? Ih, mulutnya bau pesat. Bawa bakaran batu. Boleh saya kenalan? Boleh. Siapa namanya? Desi. Oh, Desi. Itu kalau malam. Kalau malam. Kalau siang? Minang. Kerjaannya apa? Ya kalau nggak ngegali si Piteng ngedorong mobil. Kota amat besok. Nyamuk, nyamuk. Bibir kayak pel bang. Ini makanan anak tipis mulu kali. Ini bukan keluarga berencana, ini keluarga bencana. Jorok nih. Manjak ngambil rokok gua aja. Sama iya hanya sama dia tuh main nenek blukeng tuh. Iya tuh bayi itu mah gak ada bagannya karuan. Lagi dia ini nggak dapat penglaris. Anak emak ini udah punya laki. Atuh ngomong jangan bat. Jangan galak-galak sih. Mak, sini Mak. Lu apa kemundur? Atuh iya Mak, jangan galak-galak. Bapak siapa namanya? Di Bapak. Coba maju. Tuh, mundur. Coba mundur. Nih, maju. Mati. Mak, kalau saya boleh kenalan, itu siapa Mak yang perempuan? Ini anak saya, Bongcol. Ada apa, Dek? Ini siapa? Ini anak saya. Ini anak Mak? Iya. Kok tuang anaknya sama mamanya? Beranaknya duluan dia ke saya. Itu emak. Saya bingung. Tuan anaknya mamanya. Aduh, beranaknya duluan dia. Itu emaknya pun bisa emaknya. Terbuat dari apa dia? Ya, uli panggang. Oh. saya pinjem? Boleh, boleh, silakan. Ribet kayak ikan sapu-sapu. Mak, kalau yang itu sih mungkin saya nggak ada pilihan, Mak. Ih, jangan dilangkah. Emang nggak boleh dilangkah? Ya, jangan dilangkah, injek kayaknya nih. Mak, yang namanya jodoh mah nggak bisa kayak gitu, Mak. Laku-laku. Masih Desi kayak film Nagin. Ularnya mana? Ularnya pakai. Mah jelek jasa tolol. Mak, bisa nggak kesempatan saya mau untuk bicara Ini sama? dulu. Yang mana, Mak? Maaf teh, kalau sekiranya saya kenalan sama adanya boleh? Boleh aja. Oh, boleh aja. Tuh, ngomongnya begitu lemes ya. Iya, halus yang namanya juga laki-laki harus saya. Kenapa dipegangin aja? Kenapa begini aja? Ini roknya kemetetan. Jadi dia kenceng bebangkis melulu. Iya. Boleh kali teh kalau saya kenalan sama adeknya. Boleh, Boleh, boleh kan? aja. No? Asal jangan main ini orang gila. Mama ngaku yang mati udah 6 kali laki marah. No? Iya bang. Perkenalkan. Iya bang. Nama saya Merdani. Kamu siapa, Nong? Saya. Hah? Saya Sri Handayani. Sri Handayani. Ini ibunya sama ya. Oh. Kenapa? Buat. Kenapa, Mak? Cemburu. Oh, cemburu. Dia nggak mau dilangkah. Cemburu nih, Rati. Mau Rati. Rati mau Rati. Biasa lah kalau memang orang dilangkah mah seperti itu, Bang. Cemburunya jelek, Bang. Sri Hartati, Iya, Bang. apakah kamu sudah punya pacar, Nong? Belum. Belum. Saya baru lulus sekolah kemarin. Oh, Sri Hartati. Sri. Iya, Bang. Semenjak pertama kali aku jumpa denganmu, rasanya ada getar cinta di hati ini, Nong. Sudinya, kalau umpamanya saya jatuh cinta denganmu. Bang, Hah? saya ini orang susah. Sri, cinta tidaklah memandang. Saya takut abang nyesel. Aku tidak peduli kamu siapa. Saya orang susah, orang nggak punya. Kadang saya pagi makan, siang minum. Sri, sangatlah disayangkan kalau kau tak aku miliki. Sri. Ada yang enak, Bang. Siapa ya? Masa dia anaknya, aku cinta padamu, Mak. Ini Mak ke pasar bertiga aja. Iya. Suaminya mana? Saya. Iya. Janda. Mak janda. Janda. Buset. Kebetulan, Mak. Berapa tahun jadi janda? 30. 30 tahun. Iya. Besok ikut saya. Oh, nikah. Ke tukang las. Gimana gua? Jadi Mak janda. Janda. Sangat disayangkan. Memang kenapa sih? Kenapa? Anak rencana makin pacaran ganggu-ganggu. Ya dah. Jangan dah. Kabok dulu. Saking anak lu. Sama anak jangan dimarahin. Anak mah dirayu sama ponakan saya. Saya juga bisa ngerayu. Oh, Mas Saman. Oh, aku. Bapakmu juru tulis ya? Kau telah melukis di hatiku. Oh, Abu. Oh, Mas Saman. Bapakmu tukang es ya? Udah berhenti. Jada. Plang japlang japlang. Plang japlang japlang. Oh, Sri Hartati. Iya, Bang. Oh, orang mah dia. Sri, Lagi gombal. dulu bapak kamu petani ya? Kau tahu? Karena kamu sudah menanamkan benih-benih cinta di hati ini, Nong. Abang tahu nggak apa perbedaannya Monas sama abang? Apa tuh? Kalau Monas milik pemerintah, Hah? kalau abang milikku. Oh, Sri Hartati. Oh, Mas Saman. Oh, Abu. Ma tahu nggak perbedaannya bayai sama beca? Sama aja kalau. Oh, Sri Hartati. Beca beca. Naik kereta turun di Tegal, kembang melati bercabang dua. Kalau cinta jangan ditinggal, sehidup semati kita bersama. Ngomong apa lo? Ngapain ngegombalin gua lu? Ye, saya ngomong sama si Hartati, kenapa abang ada di sini? Gua dari tadi di sini. Saya kagak tahu, Bang. Mamang kenal? Ini yang kemarin ke rumah, yang minta pekerjaan. Oh, ini pernah datang ke rumah orang tua saya. Hai, Bung. Iya, Bang. Anak muda. Anak muda, Bang. Bukan anak. Saya bukan anak muda, Bang. Ono siapa yang kayak nenek gayung? Anak monyet. Lu teman gua PA. Gua lagi nanya dia, lu nanya gua. Bang, kalau bisa maaf Bang, jangan ganggu saya, Bang. Gua tanya lu, urusan apa lu sama perempuan ini? Loh, dia pacar saya. Bang. Baru pacar, janur kuning belum melengkung. Bang, masalah janur kuning urusan belakangan, Bang. Yang penting saya sudah dari hati ke hati. Gua tanya, Hah? Anak dari mana lu? Oh, saya dari Tanjung Priok, Bang. Tanjung Priok. Betul, Bang. Ayo. Kenapa? Anak siapa lu di Tanjung Priok? Saya anak Bang Gilang. Ini. Makanya kita ngereman lagi nih gara-gara bapak moyang dia. Pelit. Orang minta 3 gudang aja juga. Bang, kenapa bapak bilang bapak moyang? Memang gua lagi sengaja. Gua cari yang namanya keturunan kilat. Loh. Karena bapak lu yang bikin gua sengsara sehingga gua jadi preman lagi. Apa salahnya bapak lu nih kasih gua 3 gudang. Dia jadi kepala kuli nggak hidup sendirian, nggak bisa sendirian di Tanjung Priok tanpa ada bantuan teman-teman. Bukan begitu, Bang? Waktu diserang sama orang. Iya, iya Bang. Anak muda siapa nama lu? Saya Mardani, Bang. Mardani? Nah. Siapa perempuan ini? Itu kekasih saya, Bang. Ini calon bini gua. Oh, mundur. Bang, satu langkah pun saya tidak akan mundur, Bang. Apa lu bilang? Satu langkah mundur. Kupingnya bau torek. Iya. Aduh, kuping orang digigit. Kuping gua dibakar. Iya, kata lukanya di kuping. Kupingnya bau orang. Enggak ada. Kurang. Iya. Gua lagi melek. Kupingnya bau kan enggak ada. Besok mau cuci mah ke sabun guys, bye. Lu minggir nggak? Bang, Hah? saya sudah katakan bang, saya tidak akan mundur satu langkah pun bang. Bule, barang gua rem dada. Aduh, barang gua ngebelentak sial bule mah. Mak, udah sama kepala lu kalau gua ngebelentak. Iya sama, Mak. Mang, bukan, Mang. Mang, salah, Mang, salah, Mang, salah, Mang. Mang, Mang. Aduh, bapak sakit, penjara. Ngangkat ini kira-kira orang mau lihat ke belakang. Mak, sebenarnya orang itu tadi pernah datang ke rumah orang tua saya, Mak. Ya! Mang. Ya! Iya, Mak. Orang itu juga pernah ngacak-ngacak keluarga saya juga, Mak. Iya. Itu emang preman-preman yang mau merebut namanya pekerjaan ini. Orang tua Apa saya. orang tuanya si Mardani yang ada di daerah Tanjung Priuk. Itu dia. Makanya, Mak, kalau mau ke Tanjung Priuk, beca harus dikencengin. Ya. Mak, kalau bisa mah begini saja, Mak. Ah. Kalau bisa mah, Mak ke rumah orang tua saya bisa nggak, Mak? Ya, untuk dikenalkan kepada keluarga saya, Mak. Oh, gitu? Iya, Mak. Ayo, Mak, saya antar pulang. Takut mah diperkosa doang. Baiklah. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami perlu dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.